Sujan, and who is already here right now. I would like to take this opportunity to welcome all the participants, especially those who are not Thai or non-Thai, who are willing to attend today's special talk here. And for today's talk, we have a very special guest who is outside of Thailand, Venerable Ajahn Sujan Sujano. ก็ขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรเป็นเบื้องต้นนะครับ วิทยากรในวันนี้นะครับก็คือพระอาจารย์สุชนสุชโนนะครับอาจารย์สุชนสุชโนหรือมีนามสกุลว่ามหาราชันนะครับปัจจุบันนี้ท่านอายุ40พรรษา20ที่อยู่ปัจจุบันนะครับท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดวรปุญญะสำนักวิปัสสนากรรมฐานเมืองแอบเบอร์ดีนประเทศสกอตแลนด์ Eastermains Cottage Kingswell Aberdeen ที่ประเทศสกอตแลนด์นะครับแล้วก็ท่านยังเป็นพระสงฆ์ชาวเนปาลนะฮะจากเมืองกัตมันดุนะครับท่านบรรพชาสามเณรวันที่22พฤษภาคม2540ในขณะที่อายุ18ปีนะฮะแล้วก็ได้รับฉายาหรือชื่อขณะเป็นสามเณรว่าสามเณรสุชนะกิตินะฮะสุชนกิติที่บวชที่วัดนครมณฑปสิริกิติวิหารประเทศเนปาลนะครับแล้วก็ในปีพุทธศักราช2542นะในวันที่8มิถุนายนท่านก็ได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดปากน้ำปากคลองภาษีเจริญกรุงเทพมหานครโดยมีพระอุปชาเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญญมหาเถระนะครับหลวงพ่อสมเด็จช่วงวัดปากน้ำปัจจุบันพระอาจารย์สุชนดำรงตำแหน่งมากมายเช่นเป็นประธานก่อตั้งและประธานสงฆ์วัดวรปุญญะเมืองแอบเบอร์ดีนประเทศสกอตแลนด์นะครับเป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมลุมพินีเนปาลีพุทธธรรมที่กรุงนะครับเป็นหัวหน้าโครงการสอนสมาธิร่วมกับศูนย์สาธารณสุขประจำเมืองแอบเบอร์ดีนประเทศสกอตแลนด์นะเป็นอนุศาสนาจารย์นะครับเป็นchaplaincy เป็น chaplain นะครับที่มหาวิทยาลัยแอบเบอร์ดีนประเทศสกอตแลนด์การศึกษาของพระอาจารย์ก็จบปริญญาโทวิชาเอกศาสนาและสังคมจากมหาวิทยาลัยแอบเบอร์ดีนประเทศสกอตแลนด์สหราชอาณาจักรนะครับปริญญาโทด้านพระพุทธศาสนาหลักสูตรนานาชาติสมัยนั้นยังเป็น IMAP นะครับถ้าจำไม่ผิดของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับปริญญาตรีเอกศาสนาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในปี2547นะครับอาจารย์ท่านก็ได้รับเกียรติคุณมากมายเช่นได้รับคัดเลือกเสนอชื่อรับรางวัลบุคคลทำคุณประโยชน์ในสังคมสกอตแลนด์ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับคนเนปาลสมาคมชาวเนปาลในกรุงลอนดอนนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลผู้นำศาสนาโลกประจำปี2019ณศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์กรุงเทพมหานครนะครับผลงานหรืองานเขียนต่างๆของพระอาจารย์ก็มีมากมายเช่นพระอาจารย์ก็เป็นผู้เขียนบทความหนังสือเรื่องประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาในประเทศเนปาล Meditation Buddhism in Practice Your Questions My Answers นะครับกัลยาณเมตตาจิต Stories of a Bhikkhu on a Block นะครับ The Introduction to Vassa and Kathina and its Practice Meditation Guidance Odds and Ends The Significance of Dana ซึ่งเป็นเวอร์ชันภาษาเนปาลนะครับ Tsunami in Buddhism ในเวอร์ชันภาษาเนปาลมังคละพุทธะในเวอร์ชันภาษาเนปาลแล้วก็ The Significance of วิสาขบูชาในภาษาเนปาลนะครับแล้วก็พระอาจารย์ท่านก็มีผลงานอีกมากมายนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ขอถวายความเคารพแล้วก็กราบอาราธนาพระอาจารย์สุชนได้รับช่วงโอกาสนี้ในการบรรยายครั้งต่อไปครับผม
ขออภัยครับขอบคุณครับท่านศิระได้ยินไหมครับได้ยินครับผมอาจารย์โอเคครับโอเคขอบคุณมากที่แนะนำเนาะกราบธรรมสการพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์สาธรรมิกทุกท่านแล้วก็ขอเจริญพรคณาจารย์ทุกท่านและญาติโยมทุกท่านนะครับGood morning, everyone. So first of all, would like to thank you for the invitation to be part of this upskilling project. I'm very glad and also feel privileged to be here with you all. And I will be sharing my experiences and also will be giving you some tips to learn or improve your English language. Meanwhile, I have invited one of my close a friend, or I normally call her mom, who used to be a teacher, and also now she's chairperson for the interfaith here in our team. So halfway through, I will invite her to come and speak with you all. ครับก็ก่อนอื่นนะครับผมจะได้แนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับและเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะได้แนะนำถึงเรื่องพระพุทธศาสนาเรื่องการเผยแพร่พระพุทธศาสนาแล้วก็ภาษาที่ใช้บางเล็กน้อยนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าผมคิดว่าหรืออาตมาคิดว่าทุกท่านก็คงจะมีความรู้เรื่องภาษาอยู่แล้วก็เลยจะได้แนวใหม่ก็คือจะให้ความรู้เรื่องสกอตแลนด์ด้วยนะครับ Recording stopped.อาจารย์น่าจะหลุดนะครับขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวรอให้ท่านกลับมาในซูมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม so I think Ajahn just lost his connection so try to contact him and get him rejoin again in this Zoom application once again so please wait for a minute please be patient Recording in progress. Okay, he's back. But I think your connection was lost, Ajahn. Okay, so your microphone. Okay. ขออภัยครับพอดีอินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดหน่อยนะครับครับก็คือช่วงแรกนี่ผมก็จะได้แนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับและเสร็จแล้วประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวผมจะเชิญท่านหนึ่งที่เป็นคนสำคัญและเคยเป็นครูมาก่อนให้เข้ามาสนทนากับท่านทุกท่านนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะแชร์สกรีนก่อนนะครับเห็นไหมครับโอเคเห็นนะครับโอเคนี่ contents ที่ผมได้เตรียมเอาไว้นะครับ so these are the contents that I am going to speak on meanwhile
if you have any questions in between or anything that you would like to ask, you just unmute yourself and ask. You're most welcome. Okay. So as Tanasira introduced, I was born in Nepal and ordained as a monk, as a novice in Nepal, and fully ordained in Thailand. After being in Thailand for a couple of years, almost 8 years, I came to UK in 2005 and been in different places, engaged in different organizations. And finally, I am settled here in Aberdeen. So it's been 10 years now. So within this 10 years time, I have learned quite a lot in terms of my own English language, as well as culture, tradition. And most importantly, I would say I have a great privilege to learn different faiths, religion, and how people believe in their religions in Aberdeen. And it's been 10 years that we have established this center here in Aberdeen. And with that, I have also got privilege to share my understanding and my practice on Buddhism in a different ways compared to the way we normally practice or normally we share or teach in Asia. What I found as something different here that normally if we are in Asia, we will be telling stories based on scriptures and strictly holding on to that stories. And we will be sticking with what the scripture says strongly. Whereas here in my own experience, because living in a different environment, living in a non-Buddhist society and communities, I have to adapt a bit, not a bit actually, quite a lot in terms of teaching and also in terms of sharing the Dhamma. Oftentimes I would not recall the scripture or even refer to Buddhism when I am teaching. Although I will be speaking on the basis of the Buddha's teachings, but I would not call the Buddha saying, or I would not say in a Pali words, but I will use English words, and that is translations. And again, sometimes the translation may not be what is we normally study in the dictionaries. Sometimes we have to look at the situation and also the context. With that context, we can share the Dhamma much more openly, as this is the main Buddha's teachings. That Buddha's teachings is to spread and then to let the people know about it. It's not the language, but however, if we know the true Pali and able to express it, and as a result of that, people, those who are listening, they also know about it, then obviously will be much better than translation. However, this is how I normally approach. And then even when I am teaching in different places, I normally say that although you may see me as a Buddhist monk, but do not think that I am a monk. Think that I am here to teach you some skills. So this is how I've been trying, and this is how I've been doing here in Scotland. So this is, I would say, this is a basic introduction about me. And meanwhile,
in terms of the Buddhism, and I studied a master's here, MSc, and did my dissertation on Buddhism in Scotland, how Buddhism perceived and what is the situation in Scotland. นะครับต้องแปลบ่อยๆไหมครับไม่เป็นไรครับอาจารย์ตอนท้ายทีเดียวก็ได้ครับแล้วโอเคต่อไปเราค่อยสลับกันใช้ครับโอเคขอบคุณครับอันนี้ if we look at the Buddha's teachings, as we know that the day when there were 60 disciples, then the Buddha told them to go and teach Buddhism for the welfare and happiness of many. So this is the quotation that I quote here, that go forth, O bhikkhus, out of compassion for the world, for the good benefit and happiness of gods and men. Preach the Dhamma, excellent in the beginning, middle, and end, both in the spirit and in the letter. Proclaim the holy life, altogether perfect and pure. Hoist the flag of the sage. Preach the sublime Dhamma, work for the good of others. You who have done your duties. This, I would say, that is the objectives of going and spreading the Dhamma. To preach here, preach the Dhamma. So when we are preaching the Dhamma, again, we are preaching to the local people. So we have to look at the local people and how they perceive and how they behave and such a thing. So that's why, as a monk living in a different community, this is one of the main work that we all have to learn and practice. And proclaiming here, I would say that being an example of how we live in this society, in this modern world, and untainted by anything that is tainting, or the world is so much miserable at this moment. So in this miserable and influenced by this outer material world, we need to be more mindful and being pure within us. So this is the objectives that the Buddha laid down to all the monks to go and preach. Now, we all have a culture, and every culture is different. And every culture has a unique in its own way. So when we look at the culture, that comes this culture, we have to know what it is. And according to the word, culture consists of standards for deciding what is, what can, how one feels about it, what to do about it, and standards for deciding how to go about doing it. So that's why Buddhism is also a culture, and this can be taught, and this can be felt, and this can be done. So that's why Buddhism is something that also can be transferred and transmit to other cultures. Right? And looking at that again, what we have to remember here, that the Buddha never encouraged anyone to influence, to change their religion or change their beliefs. It is up to them. We are simply there to let them know what is it. So that's why, again, a quote here from Dhammika. It is an individual choice to change or not change. So like proclaiming the Dhamma in the Buddhist sense means making it available. So this is important, making it available. So we are here simply to provide
what is the Buddha's teaching, and to all who wish to inquire about it, and then leaving any decision beyond that to the individual concerns. So this is the beauty of Buddhism, that we are here to teach, we are here to give some information about it, and it's up to them to decide. I remember over this period of 10 years of living here, I have experienced quite a few members of community after studying Dhamma, studying and practicing in our center for some times. They came forward and asked whether I will be willing to change them. And my response was that I am not there to change you. If you feel that is sensible and if your heart tells you to change, then go for it. But do not ask me to change. But in Buddhism, what we do, that the moment when you decided to become a Buddhist, normally we give you a triple gem, observing a triple gem and 5 precepts. And that's again, we normally do every day anyway. But at the moment when you have decided to become a Buddhist, then you're taking seriously. And with that, these members are still with us in our temple and then helping and practicing. And nowadays they are even become assistant to me, assisting me to teach in different places. So, and that's why this Buddhism is something that can be introduced and can be learned. And so here, the definition of the culture, therefore, can be introduced and learned, can be accepted by different cultures and adapted to fit in accordance to suitability of individual societies. In this way, culture becomes a symbolic behavior of a community. Okay? So that's why the Buddhism is something that we can introduce to new people, new culture, new environment, and people will be able to learn about it. After they have learned, investigated properly, then they are satisfied with it, so they will accept it. After they have accepted, again, there goes through the so many series of adaptation. They have to switch off their previously practicing beliefs or previously practicing ways, and then adjusting in a new environment, which is not easy. It could be easy if they are in Thailand or Sri Lanka or Myanmar, because everybody is practicing Buddhism. But here they are living in the very different environment, and they have a different family backgrounds. So that's why they have to go through a lot of adaptation, and also able to practice in a suitable way in those environments. And that is the beauty I normally see in Buddhism. Buddhism can fit in everywhere without any trouble, without any difficulties. And that is, again, I remember one of the teachings to the monks. The Buddha said that you are there to simply provide the teachings. And then if nobody is asking you, you are not teaching. You're simply a human being, mingling and engaging and living with other people as a normal person. You are not separate from the community. And that is how I perceive, and that's how I have been practicing here in Aberdeen in Scotland. And as a result, I feel more comfortable with mingling and going with other people here. And it's become a part of my life here in Aberdeen. So that's why now Buddhism again went beyond. So it is introduced to a different culture, and it's been accepted by locals, and Buddhism comfortably adjusted in different locals and adapted new culture. That's why we have Buddhism in Thailand is different than Thai Buddhism. So
Thai Buddhism is different to Sri Lankan Buddhism or Myanmar Buddhism. So that is simply because of a new culture added, a new tradition been introduced along with the Buddhism. So that's one of my conclusion in studying of Buddhism in Scotland, that probably in a later year, maybe who knows, maybe 10, 20 years later, we will have a Scottish Buddhist culture. So that is, again, Buddhism, Scottish Buddhism rather than Buddhism in Scotland. When we talk about Buddhism in Scotland, it would be history rather than the culture itself. So a new culture, this is what I just mentioned, that Buddhism in Thailand is different from the Thai Buddhism and Sri Lankan Buddhism. So this is simply Buddhism normally adapts and adjusts in those culture. And this adaptability is the key, able to bring anything that is possible to practice together, which is a beautiful thing to do. Yeah. Now, what is a Buddhist culture? So Buddha's instruction to 60 monks that I mentioned, that is introduced, modified, adapted, and adjusted. So Buddhism is introduced to these places and carefully, skillfully in a way, not carefully, skillfully modified and adapted according to the suitability and adjusted in those circumstances, in those environment. And that's how we have a different form of a Buddhism. And now here, in terms of looking at the history of Buddhism in the UK or in England, started it. So the Arnold Almond, one of the historians, said that in the Western imagination, Buddhism is the most recent of the major world religions. And Buddhism was introduced to West through the academics, businessmen, travelers, and government officials as a religion of Asia. So these government officials, basically, they were in Asia as a colonial during the colonial time as the officials from the Britain. So that's why Britain has got a lot of contribution towards not only bringing Buddhist ideas to the West, but also reviving a Buddhism in Asia as well. And when we talk about Buddhism in the West, I normally see it in a two form, that's Eastern-based Buddhists and Western-based Buddhists. Eastern-based Buddhists basically migrated to the West and practicing Buddhism in their own way. So that's why we have so many temples from Thai tradition, temples from Myanmar tradition, temples from Sri Lankan tradition. And each traditions, each temples have got different way of a practice based on their cultures. Like in Thai temples will be practicing in accordance with the Thailand tradition. Sri Lankan temples will be organizing events in accordance with the Sri Lankan tradition, like that. And a Western-based Buddhists are a bit different. They are two types. One type is strongly related or having a connection with the Asian or Eastern-based monasteries, or have a good connection with the one of the branches in Asia. And the second one is they have developed their own identity, which again forms the secularism. There is a famous book called Secular Buddhists. And on a YouTube, on many books written on that secular Buddhism too. So especially the Stephen Batchelor, he's from Scotland,
he developed the theory called secular Buddhists or secular Buddhism, and he's a good writer and a good speaker too. So these are the two different way of looking at it on the Western-based Buddhists. Now, when we come to the Buddhism in Scotland, the biologist Roden, so in its records suggests that in 1912 at the Edinburgh Theosophical Society discussed a paper on Buddhism. That was the recorded one, and so this is the beginning of Buddhism and its discourses available in Scotland. And following that discussion, I haven't heard what was the topic of their discussion at that time, but following that, members wanted to study furthermore on Buddhism, and as a result of that, the Light of Asia was given. So Light of Asia was written by Arnold. And one of the very famous book in a poem form, The Life of the Buddha. And during that 19th century, it is believed that most of the middle class educated people have shared and reading this Light of Asia. So Stephen Batchelor, as a writer and speaker that I mentioned, so he actually was ordained in Tibetan Buddhism, later practiced in Zen in Korea, and after that he left the monkhood and began teaching and preaching. So his theme is the secularism. And Rupert Gethin, one of the great Buddhist scholars, he was chairperson for the Polytech Society in England, and also a very critical writer. His expertise is in Abhidhamma. Ajahn Chandasiri again was born in Edinburgh, and became a nun over 40 years now, 44 years, under the Ajahn Chah's tradition, under the Ajahn Sumedho, who is an American monk living in London at the Hemel Hempstead. Now he has also established her own center in Persia, about 2 hours down the road. In terms of the institutionalization of the Buddhism in Scotland, Buddhism was introduced as a discourse from 1912 to 1914. And then there were a couple of activities going on in Edinburgh at that time, and even invited monks to attend the classes in one or two sessions at the Theosophical Society. But it became institutionalized in 1952 when the Buddhist Society opened its branch to celebrate the Vesak Day, so which is the day when the Buddha was born, enlightened, and passed away. And according to the records, it suggests that Venerable Siri Nyana was invited to conduct the ceremony in Edinburgh. That is the beginning of the institutionalization. And following that, after a decade later, Venerable Ananda Bodhi, a Canadian monk, ordained in Thailand and practiced under the Chakun Thamathirarat Mahamuni, practiced meditation there, and then came to stay in Scotland and established the Johnson House as a meditation center. But unfortunately, and due to lack of support, he was not able to continue his work. And then later it was given, or Samye Ling or Tibetan group bought it as a place to establish a Tibetan center. Nowadays, this is known as
Sameling Tibetan Center, very famous and very big area. So this is a Tibetan center in in Scotland, Dumfries. And in terms of the Theravada Buddhism, we have altogether 6 Theravada centers now. And the first one was established in Glasgow in 2001. And this is the Sri Lankan community, so Sri Lankan temple. It's called Scotland Buddhist Vihara. And Venerable Revata Mahathera is living there. And I have a very good connection with him. And in 2 weeks' time, we are going to celebrate our New Year Songkran festival here at the temple. He will be attending as well. And the second, the Thai temple, Dhammapadipa temple, was established in 2003 in Edinburgh. And then now this is a proper temple now in Edinburgh. According to my knowledge, that yesterday one monk came here to stay from Edinburgh, and what he was saying that there are now 3 monks and regular activities going on. And in 2005, and then 2011, the Wat Thai Buddharam temple was established in Aberdeen, and that was the time that I came here in Aberdeen to establish this temple, helping to establish it with the help of Edinburgh Dhammapadipa temple. And in 2018, Wat Pathamakaya Meditation Center in Scotland established in Helensburgh near Glasgow. And they also bought again a big cathedral, and the cathedral now converted to the Buddhist center there. And along with that, this Miltenham, it's very difficult to pronounce this one, Miltenham Hermitage in Persia. This is established by Ajahn Chandasiri, who is Scottish-born nun, and being a nun for 44 years. She bought a very remote area, she bought 11 acres of woodlands in a very remote place in Persia. And the Varapunya Meditation Center, again, this is the place that I, along with other pious devotees, established here in Aberdeen, and I am the abbot of this center. So these are the 6 temples here in Scotland, Buddhist temples. Now the challenges, introduction and challenges here, basically we are living in the multinational and multicultural society here. So Aberdeen is boomed, become very famous because of the oil business. So probably about 30-40 years. When I came here in 2011, it was like quite a strange thing to see. And I remember when we were walking in the city, we were booed. We were told to go back and something like that. Right? So it was alien to people. And at that time, my thought was they don't know us, so we have to make them available. So as a result, I normally walk around in the city. So whenever whoever comes to talk to me, then I normally stand and talk to them to let them know that who Buddhist monks are. So it was a strange and uncomfortable at the beginning, but our regular visit in the city and discussion and talking to people make them feel comfortable there. And now we feel comfortable in Aberdeen, and everybody accepts Buddhist monks here. So these are some of the activities that we run here at the center. So monthly mindfulness Mondays at the Aberdeen Health Village in partnership with the city and
healthcare partnership. So this project actually started about 7 years ago, and this is mainly to provide meditation to the staffs, because mental health is one of the big issue in the West, so that NHS or National Health Service wanted or always been in search for some activities. And in the past, NHS or a National Health Service had to pay to get somebody to teach meditation. And since I got involved, I gave a free service to all the staffs. So that's how this Mindfulness Mondays started 7 years ago. And ever since, we never stopped. Every month, we provide an hour meditation for the staffs and an hour meditation for the general public at the health village. It's been a very successful, good outcomes, and many people got to benefit from it there too. And from there, we developed the 6 weeks learning mindfulness meditation, which we normally held at the Credo Center. But now Credo Center is going to close, so we are looking for somewhere else. And normally it is funded by NHS Grampian. So there's a health service in Grampian and in Aberdeenshire. Aberdeenshire organization supports for hiring a hall. And this will be another issue for us in the future. And meanwhile, every Wednesday morning, there is a meditation session online to support whoever would like to join and practice. And this is again been practicing this program began after COVID. So it's about 2 years now. We are running this for half an hour from 8 to 8:30. There are about 6 to 8 people attending almost every single week. And in the meantime, Wednesday evening meditation that we have at the center here. Normally it used to be on Tuesday. Now this year we are changing it to Wednesday evening. And here again, we do the chanting, talks, practice, and discussion. On this event, again, there are about 10 people attend for the study. Meanwhile, we also offer meditation sessions in different places. ARI, so ARI Aberdeen in Recovery. This is for the drugs and alcohol abused people, those who are willing to quit from taking the drugs and alcohol. And at hospital, last year we did 3 sessions at the hospital, willing to do the continue meditation sessions at the hospital for the staffs, and still in the conversation session now. And again, other private organizations like the accountant offices, and also we've been invited to other organizations like a library and also in the city council like that. And we also have a Saturday children's class. Normally it used to be on Saturday afternoon. Now this year we have moved it to the Saturday morning. And there are about 20 children come to attend the Dhamma class, which they will learn how to meditate and what are the Dhamma teachings, and also they will have opportunity to learn languages. If Sri Lankan children, they will learn Sinhala, and if Thai children, they will learn a Thai language. So this is my first presentation. Okay, and I will stop here to allow anybody has got anything to ask, and after that I will invite my adopted mom, Patricia, to share with you all. Anybody has got anything?
to ask or anything to share on this session? อาจารย์ครับ can you conclude some in Thai also? Maybe Oh, for okay. a sentence. โอเคครับก็ที่เล่ามาทั้งหมดนะครับผมเล่าถึงว่าพระพุทธเจ้าท่านหลังจากที่ได้สาวก60ท่านแล้วก็ได้ประกาศให้ทรงไปประกาศพระศาสนาไปตามที่ต่างๆนะครับนั่นก็เป็นงานของพระสงฆ์ที่จะต้องไปเผยแพร่นะครับในการเผยแพร่นี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่าเพื่อให้ศาสนาพุทธคนเขาเข้าใจเพราะว่าศาสนาพุทธก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมชนิดหนึ่งที่สามารถสอนได้สามารถให้คนเขารู้ได้และสามารถเปลี่ยนได้ในฐานะที่อยู่ในต่างถิ่นนะครับที่ไม่มีศาสนิกที่เป็นชาวพุทธก็ต้องใช้หลักการในการสอนธรรมะหรือเผยแพร่พระพุทธศาสนาอันนี้ก็คืออย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ก็คือว่าเราเพียงแค่มอบให้เขาส่วนจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็คือเรื่องของเขานะครับอันนี้ก็เลยในฐานะที่เป็นพระก็เลยใช้วิธีการนี้แหละครับก็คือเรามีหน้าที่สอนแล้วก็ให้พวกเขาเข้าใจธรรมะส่วนจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็คือเรื่องของเขาเรื่องนี้ก็คือในวัดมีหลายคนที่หลังจากมาศึกษาหลายปีแล้วเนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนเป็นศาสนาเปลี่ยนเป็นศาสนาพุทธก็มาขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยอาตมาเนี่ยให้เปลี่ยนศาสนาให้เขาอาตมาก็บอกว่าฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนศาสนาให้เธอถ้าเธอเข้าใจและมีความคิดว่าใช่และตั้งใจจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยไม่ต้องมีให้อาตมามาเปลี่ยนให้เธอนะครับซึ่งก็เป็นเหตุที่ทำให้เขาก็พอใจนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเป็นยังตอนนี้ก็นับถือศาสนาพุทธแล้วก็มาวัดเป็นประจำมาช่วยงานวัดประจำแล้วก็ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมจนกระทั่งปัจจุบันนี้เขาก็เป็นตัวแทนที่จะไปสอนตามที่ต่างๆเวลาที่อาตมาไม่สะดวกจะไปหรือเวลาที่อาตมาติดธุระที่อื่นนี่ก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่พระศาสนาที่นี่อย่างนี้นะครับส่วนอันนี้ก็พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมโดยปกติแล้วเราสามารถแนะนำได้คนสามารถเรียนรู้ได้และในขณะเดียวกันหลังจากเรียนรู้แล้วและเข้าใจแล้วคิดว่าน่าจะใช่ก็สามารถที่จะรับไปเป็นการนับถือศาสนาของตนเองได้หรือนับถือหรือเอาวัฒนธรรมนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นี่ก็คือตัวอย่างที่เล่าให้ฟังที่ลูกศิษย์ที่เขาเปลี่ยนศาสนามานับถือศาสนาพุทธนะครับแต่การนับถือศาสนาพุทธเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะว่าวัฒนธรรมที่เขาเจริญเติบโตมานี่เป็นวัฒนธรรมที่เป็นศาสนาคริสต์และวัฒนธรรมที่เป็นเขาเติบโตมาตั้งแต่เด็กแล้วให้มาเปลี่ยนทันทีมันก็เป็นเรื่องที่ยากและเขาก็ยังอยู่ในครอบครัวอยู่ในสังคมนี้การที่จะมาเปลี่ยนเป็นศาสนาพุทธโดยตรงมันก็ยากแต่ก็พวกเขาเหล่านั้นก็พยายามทำตามคำสอนของพระพุทธศาสนาและไม่ไปกระทบการนับถือศาสนาของพี่น้องของเขานะครับเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเนี่ยก็คือสามารถแนะนำได้แล้วก็สามารถที่จะรับมานับถือได้เหมือนพุทธศาสนาในประเทศไทยกับศาสนาพุทธศาสนาในประเทศไทยแตกต่างจากพุทธแบบไทยนะครับหรือพุทธศาสนาในศรีลังกาก็จะแตกต่างจากพุทธแบบศรีลังกาอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็เลยเป็นเหตุที่ตอนที่อาตมาเขียนวิทยานิพนธ์พุทธศาสนาในสกอตแลนด์สรุปไว้ว่าภายหน้าอาจจะ10ปีหรือ20ปีต่อไปเนี่ยในสกอตแลนด์เองก็จะมีพุทธศาสนาแบบสกอตแลนด์ในอนาคตนะครับแทนที่จะเฉพาะเราศึกษาพุทธศาสนาในสกอตแลนด์เราก็จะได้เรียนรู้ถึงพุทธศาสนาแบบสกอตแลนด์ต่อไปนะครับ
อันนี้ก็คือพุทธศาสนาเราสามารถแนะนำได้และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์แล้วก็สามารถที่จะให้เข้ากับสังคมเข้ากับสถานการณ์ในสังคมนั้นๆได้นั่นก็เป็นเหตุที่พุทธศาสนาจะมียุดหยุ่นของความงามของพระพุทธศาสนาในพุทธศาสนาในอังกฤษนี่ก็เริ่มจากวิชาการนักพ่อค้าและคนเดินทางนะครับแล้วก็อันที่สำคัญที่สุดก็คือพนักงานของหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐในช่วงเวลาที่กำลังยังครองอาณานิคมตามสถานที่ต่างๆอยู่นะครับ ในพุทธศาสนาในต่างประเทศหรือโดยเฉพาะใน UK เนี่ยนะครับอาตมาก็เห็นว่าสามารถแบ่งเป็น2ประเภทที่1ก็คือ Eastern Base นั่นก็หมายถึงว่ายังเชื่อมโยงกับเอเชียอยู่ซึ่งก็เหมือนชาวไทยหรือวัดไทยวัดศรีลังกาวัดพม่าก็ยังทำประเพณีเหมือนเดิมกับวัดไทยวัดพม่าวัดศรีลังกาตามที่ประเทศต่างนั้นนะครับส่วน Western Base นี่ก็คือว่าก็มี2แบบที่1ก็คือยังมีความเชื่อมสัมพันธ์กับเอเชียแบบหนึ่งและอีกแบบหนึ่งก็คือไม่มีก็คือศึกษาธรรมะแล้วมาปฏิบัติตามความเข้าใจของแต่ละท่านนะครับส่วนพุทธศาสนาในสกอตแลนด์เริ่มตั้งแต่1912นะครับมาเป็นการสนทนาทั่วไปในTheosophical Society นะครับหลังจากนั้นก็มาอ่านเรื่อง The Light of the Asia ซึ่งก็เป็นหนังสือที่โด่งดังมากสมัยนั้นนั่นเป็นเริ่มต้นอันนี้เมื่อมาถึงก็พุทธศาสนาก็ได้เกาะตัวเป็นองค์กรขึ้นมาก็คือ1952หลังจากที่Buddhist Society จากลอนดอนมาก่อตั้งสาขาที่เอดินบะระแล้วก็จัดงานวันวิสาขบูชาส่วนพระสงฆ์ที่มาปฏิบัติศาสนกิจในประเทศสกอตแลนด์เองเนี่ยมาก็คือนั้นจอห์นสันเฮาส์ก็คือเป็นพระอนันทโพธิซึ่งเป็นพระสงฆ์ชาวแคนาดานะครับแต่ว่าไปบวชอยู่ที่ประเทศไทยและศึกษาจากหลวงพ่อธรรมธิรราชมหามุนีแล้วก็ได้มาเผยแพร่แล้วก็มาก่อตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมแต่ด้วยเหตุหลายประการท่านก็ไม่สามารถที่จะต่อเนื่องได้ก็เลยศูนย์นั้นก็กลายเป็นของชาวทิเบตไปปัจจุบันนี้ก็เป็นศูนย์ทิเบตนะเรียกว่าซาเมลิงซึ่งเป็นวัดที่ใหญ่มากนะครับตอนนี้เป็นศูนย์กลางถือว่าเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้มีให้การสอนมีหลายอย่างอันนี้คือรูปของซาเมลิงนะครับส่วนพุทธศาสนาแบบเถรวาทเนี่ยปัจจุบันนี้มี6วัดแรกที่เกิดขึ้นก็คือวัดศรีลังกาที่กลาสโกว์ตอน2001วัดที่2ก็คือวัดธรรมประทีปวัดไทยที่เอดินบะระ2003แล้วก็วัดไทยพุทธารามที่อับดีนก็2011แล้วก็วัดพระธรรมกายก็2018ที่กลาสโกว์นะครับนี่ใกล้กลาสโกว์ส่วนอีก2วัดก็คือวัดหนึ่งก็คือ Milnham Hermitage นี่ก็คือเป็นสำนักแม่ชีนะครับเป็นวัดที่สร้างด้วยแม่ชีจันทศิริซึ่งเป็นชาวเอดินบะระเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อชานะครับสายหลวงพ่อชาลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุเมโธมาก่อตั้งก็ประมาณ30ไร่นะเป็นป่าใหญ่แล้วก็อีกวัดหนึ่งก็คือวรปุญญะ Meditation Center ซึ่งเป็นวัดที่อาตมาร่วมกับญาติโยมในอับดีนก่อตั้งขึ้นมาใน2012ซึ่งเป็นวัดที่ตอนนี้อาตมาก็เป็นเจ้าวาดแต่งตั้งเองนะไม่มีใครแต่งตั้งให้เพราะไม่มีใคร พออยู่รูปเดียวตอนนั้น ทีนี้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆก็คือว่าเนื่องจากอยู่ในสังคมที่ไม่มีชาวพุทธนะครับเป็นเรื่องที่ยากที่จะเราไปเผยแพร่นะครับก็เลยมีเราก็ต้องมีวิธีการหลายๆอย่างเราก็ต้องไปเผยแพร่นะครับต้องไปให้เขารู้นะครับยังจำได้ก็ช่วงแรกๆที่มาเนี่ยคนเขาไม่ชอบนะไล่ให้กลับก็มีป่าคือเอาขวดมาป่าก็มีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หลายอย่างอันนี้ก็เลย
ตอนนั้นมีความคิดว่าพวกเขายังไม่รู้จักพระสงฆ์ก็เลยทำตัวแบบนี้ผมต้องทำให้พวกเขารู้จักพระสงฆ์นั่นก็เป็นเหตุที่ไปเดินในเมืองเป็นประจำแล้วก็ใครได้คุยก็ถ้าใครมาทักตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าฉันได้เธอแล้วนะครับอย่างเงี้ยในการที่ไปเดินเนี่ยก็ได้หลายคนมาวัดแล้วก็มาสนับสนุนวัดตอนนี้ก็ยังมี3 คนมาช่วยเหลือวัดอยู่เป็นประจำ3 คนนี้ก็เก็บมาจากถนนนะครับวันนี้ก็เนื่องจากว่าเราอยู่ในสังคมที่แปลกประหลาดสำหรับของเขาแล้วเราแต่งตัวก็ไม่เหมือนเขานะครับก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรแต่ยังไงเราก็ได้เผยแพร่จนทุกวันนี้ก็เขาเข้าใจพระสงฆ์แล้วนะครับอันนี้ก็กิจกรรมที่จัดอยู่นะครับกิจกรรมแรกก็คือว่าช่วงMindful Monday นี่ก็คือเดือนละครั้งซึ่งเป็นโครงการที่ศูนย์สาธารณสุขประจำเมืองอาบดีนเป็นผู้ริเริ่มร่วมกับอาตมาเองนะครับเนื่องจากว่าเรื่องปัญหาทางจิตเนี่ยมันเยอะและทีนี้ไม่รู้จะไปเริ่มต้นกันที่ไหนศูนย์สาธารณสุขก็เลยมาคอนเซนเทรตที่พนักงานและเจ้าหน้าที่ของศูนย์สาธารณสุขก็เลยไปช่วยก่อนหน้านี้พวกเขาต้องจ้างคนมาสอนแต่ในหลังจากอาตมาไปสอนอาตมาก็ไม่คิดตังค์ก็หลังจากนั้นก็7 ปีแล้วก็มาสอนกันมาตลอดสำหรับพนักงาน1 ชั่วโมงแล้วก็สำหรับคนทั่วไปก็อีก1 ชั่วโมงก่อนโควิดนี่ก็คนที่มาร่วมปฏิบัติธรรมเนี่ยแต่ละครั้งก็ไม่น้อยกว่า30 คนนะฮะไม่น้อยกว่า30 คนแต่หลังจากโควิดมาปีนี้ถือว่ากำลังฟื้นตัวขึ้นมาแต่ละครั้งที่ไปสอนก็ประมาณ20 คนได้ก็เริ่มเข้ามาปฏิบัติกันอีกแล้วนะครับพัฒนาจากนั้นก็คือ6 อาทิตย์ครับก็คือใครที่อยากจะศึกษาจริงๆก็ให้มาฝึกแบบทุกอาทิตย์แทนที่จะเป็นทุกเดือนก็มาเรียนมาสมาธินี่ซึ่งมันก็เราก็เช่าที่เอาไว้และการเช่าที่ก็แต่ทางศูนย์สาธารณสุขก็จ่ายค่าเช่าให้นะก็แล้วส่วนการสอนอะไรทุกอย่างก็ฟรีเหมือนกันเหมือนเดิมนอกเหนือจากนั้นช่วงโควิดก็ทางวัดเพื่อเปิดโอกาสให้ทางคนที่เขาสนใจมาฝึกทุกวันพฤหัสตอนเช้า1/2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็วันส่วนที่จะมาปฏิบัติธรรมที่วัดเริ่มมีมากขึ้นปีนี้ก่อนหน้านี้เราทำกันวันอังคารแต่ตอนนี้ก็มาทำวันพุธนี่ก็มาที่วัดซึ่งก็มีประมาณ10 คนมานอกเหนือจากนั้นก็ทางวัดก็ไปร่วมกับองค์กรต่างๆในพื้นที่นะฮะสอนสมาธิอยู่เป็นประจำและปีนี้ก็ได้เริ่มสอนธรรมะให้กับเด็กในวัดซึ่งเป็นความฝันที่อยากจะเอาเด็กมาเรียนธรรมะและมาเรียนศึกษาปฏิบัติธรรมเพราะว่าถ้าเราได้เด็กมาพวกเขานั่นแหละอนาคตที่เขาจะมาดูแลวัดในต่างถิ่นได้ครับนี่ก็คือภาคแรกนะครับก็เลยหยุดตรงนี้ก่อนถ้าใครมีความสงสัยหรือคำถามก็ถามได้นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเชิญที่เชิญเอาไว้นะครับก็คือเป็นคนสกอตคนที่นี่นะครับที่ผมทำงานร่วมกับคนนี้มาเป็นเวลานานพอสมควรเคยเป็นครูมาก่อนนะครับใครมีคำถามอะไรไหมครับถ้าท่านใดมีคำถามเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับนิมนต์เรียนเชิญถามเป็นภาษาไทยได้เลยถ้าจะไม่ผิดคือหลังจากนั้นจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับอาจารย์ช่วงแรกก็จะเชิญปัตริชามาอธิบายหรือแลกเปลี่ยนนิดหนึ่งหลังจากนั้นก็จะเอาภาษาอังกฤษว่าเรียนยังไงแล้วเผยแพร่ยังไงนะครับท่านใดไม่มีคำถามอะไรก็นิมนต์พระอาจารย์มันจะมีต่อได้เลยโอเค
So good morning, Patricia. Are you there? Yes. Good morning. Good morning. How are we? Fine, thank you. Okay. Would you like to say few things, few words? Yes. Good morning, You can everybody. You can give some tips how to improve English language, and what have you been doing? Well, I guess I helped Sujan practice his English language as he came first to my classroom when 14-year-olds had learned a short course from me as a religious education teacher in Buddhism. And at the end of the course, Sujan would come in and answer all their questions. And that's how his book, Questions and Answers About Buddhism, came about. Do you want to translate that vaguely, quickly? ช่วงที่ปัตริชาเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนนะครับก็ทุกครั้งที่หลายๆครั้งเขาก็จะนิมนต์ผมไปแล้วท้ายสุดก็จะให้ตอบคำถามเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาแล้วจากการรวบรวมคำถามของเด็กๆก็พอดีมาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งเรียกว่าถามตอบในทางพระพุทธศาสนา And another course they used to come and listen to talk to was on moral issues, ethical issues, where we would have people of different religions, and the children, again, 15, 16-year-olds would move around the library and ask questions of the visitors about medical ethical issues, about war and peace, about racism, about gender issues. And Sujan was always our Buddhist representative at that. ไหนก็ช่วงเวลาที่การสอนเรื่องจริยธรรมก็จะนิมนต์อาตมาไปบรรยายแล้วก็ให้แต่ตอบคำถามต่างๆเกี่ยวข้องกับจริยธรรมในทางพระพุทธศาสนา But since then, and since I retired, I have been chairperson of Aberdeen Interfaith, and Sujan is our Buddhist representative on that committee, and a very active one at that, always ready with new ideas to challenge us. I think I'm not ready to translate that one. Okay. And then anyway, I will just summarize. หลังจากเกษียณมาก็ตอนนี้มาเป็นประธานของศาสนสัมพันธ์ในเมืองอาบดีนนะครับจากนั้นก็เขาก็พูดถึงท่านก็พูดถึงว่าอาตมาเองก็เป็น active member แล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆร่วมกับศาสนสัมพันธ์นะครับ And since his centre moved out of the city of Aberdeen, about 4 miles, and they created the Vara Punya Meditation Centre, we have enjoyed as an interfaith group every year in May, in Mental Health Week, our mindful walking, our Buddhist rituals, our sharing lunch, and our reflecting on the theme that year's Mental Health Week nationally is taking. So this year it's going to be on anxiety. หลังจากที่วัดได้ย้ายมานอกวัดนอกเมืองนะครับซึ่งก็ประมาณ10 กิโลได้นะครับซึ่งห่างไกลจากเมืองแล้วก็เป็นที่ที่กว้างแล้วก็โล่งทางศาสนสัมพันธ์ก็ได้มาร่วมกิจกรรมอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะทุกปีก็จัดกิจกรรมตามที่ทางสกอตแลนด์เขากำหนดเอาไว้เรื่องปัญหาทางจิตนะครับแล้วก็เอาเรื่องนั้นทางสกอตแลนด์รัฐบาลตั้งหัวข้อเอาไว้เราก็มาถกเถียงกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันซึ่งวันนั้นก็เป็นงานทั้งวันตั้งแต่ 10 โมงถึงประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 โมงก็คือทุกศาสนาจะมาพูดคุยกันในเรื่องนั้นๆนะครับส่วนปีนี้ก็ anxiety ซึ่งก็จะเกิดขึ้นในวันที่20 เดือนพฤษภาคมนี้ครับ And I think the Varapunya Centre for myself and many others is a place where we can come and we can unwind and we can refresh
and we can chat as Sujan listens and gives wise advice. And even my dog enjoys Sujan's company and doesn't like to be there if he's not there. So it is a place where we all feel very at home and comfortable and welcome. You're translating that? Come on. Okay, right. And one opportunity that is going to come our way very soon is a hotel full of asylum seekers, and where the center is probably, we hope, going to become a very important place where they can relax and unwind and not be in their hotel room imprisoned. You want me to translate that one? Okay. เนื่องจากว่าวัดอยู่ห่างไกลแต่ว่าในใกล้ๆวัดก็มีโรงแรมอยู่ทีนี้เนื่องจากคนที่อพยพมาจำนวนมากทางโรงแรมก็เอาคนที่อพยพมาเนี่ยมาไว้ก่อนช่วงกำลังเดินเรื่องที่จะให้เป็นคนที่นี่นั้นก็มี100 กว่าชีวิตมาซึ่งรัฐบาลก็เป็นคนจัดสรรทีนี้ตอนนี้ก็ศาสนสัมพันธ์เมืองอาบดีนก็กำลังวางแผนกันว่าให้แทนที่จะพวกเขาอยู่ในห้องตลอดเวลาเพราะพวกเขาออกไปไม่ได้เพราะยังไม่มีเอกสารที่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่ไม่ถูกต้องก็เลยต้องอยู่ในการควบคุมทีนี้ทางศาสนสัมพันธ์ก็เลยมาคุยกันว่าเพราะเนื่องจากว่าเดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะให้เดินมาที่วัดเนี่ยแล้วก็กลับไปพร้อมๆกับคณะดูแลครับ And two other quick things. The first one, that it's been my privilege to take Sujan to the island of Iona and to experience the little island where Christianity first came to Scotland, and to stay in a Christian retreat centre where Sujan felt very at home and enjoyed the peace and quiet and beauty of that very tiny island. And also taking his fellow monks to visit Pluskerton, a Roman Catholic retreat centre, and meet the man in charge there. Chances to meet other people, to speak English and appreciate the culture and the beauty of our country. ก็พูดถึงว่ามีก่อนโควิดมั้งมีช่วงหนึ่งแต่ปัตริชาก็ได้นิมนต์ไปดูศูนย์หรือเป็นเกาะเล็กๆในบนทางเหนือของสกอตแลนด์ซึ่งเป็นที่เริ่มต้นของศาสนาคริสต์เข้ามาเป็นแหล่งแสวงบุญของชาวคริสต์ก็พาไปดูด้วยแล้วก็ได้อยู่ในวัดของแคทอลิกนะที่สร้างด้วยแคทอลิกก็ไปอยู่ที่นั่นก็เป็นที่น่าสงบดีเหมือนกันแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องแคทอลิกด้วยแล้วก็ศาสนาคริสต์ด้วยการดำเนินชีวิตของเขาด้วยนะครับซึ่งตามประวัติก็คือว่าเซนต์โคลัมบัสเนี่ยได้เอาศาสนาคริสต์เข้ามาในประเทศสกอตแลนด์นะครับนั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นอันที่สองก็คือพระสงฆ์ที่มาอยู่วัดพอดีมีโอกาสให้ปัตริชามาสอนภาษาอังกฤษให้ก็เลยถือโอกาสปัตริชาก็เลยพาไปที่ Plus Garden ซึ่งเป็นวัดทางศาสนาคริสต์ที่มีพระสงฆ์อยู่พระสงฆ์ฝ่ายศาสนาคริสต์อาศัยอยู่ก็ได้ไปดูแลได้ไปรู้จักพระสงฆ์ฝ่ายศาสนาคริสต์แล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมทางโน้นนะครับ And lastly, just to say how grateful I am to all those in our Interfaith Committee, including Sujan, who have supported me at times when my husband passed away, when I was ill, and when I had an accident. Each time I felt the people of different faiths, including Buddhist, Hindu, Quaker, Brahma Kumaris, have all been there for me, which has meant a lot to me. So I'm very grateful that I've met people of other faith who are so caring. แล้วสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดก็คือว่าช่วงเวลาที่สามีเขาเสียชีวิตอาตมาเองก็ไปให้กำลังใจและในขณะเดียวกันก็คือ
ศาสนิกจากศาสนาอื่นๆก็ไปให้กำลังใจซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เขามีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะ There you go. Do you have any tips how to develop or improve English language? Oh, all right. Well, I think with all the experiences I've just described, you've had to practice your English language, haven't you? How do we practice? In speaking to teenagers, in meeting people you haven't met before, in explaining your faith to others in a language that they will understand, and not with all the jargon that you learn in the textbooks, and by practicing practicing your faith in front of us and with us, with the translation side by side, when you have your services in your place. I think that's useful. And writing, sometimes you've written quite often for the Interfaith newsletter for Scotland, and that's also important to be able to explain something of your faith and of how people experience it here to others. What about if lecturers and staffs, they want to improve their English? How would they practice or learn? Well, I think for the speaking is something really important. They can't lock themselves away in a room and only study books, because that's a different language, a different level of language, a formal language, where if they actually want to relate to other people who are English speaking, they need to be able to practice that conversation. So maybe a language exchange, one-to-one, where somebody wants to learn Thai and they want to learn English. That's a very good way. Not just textbooks, because being with people of the languages, I know with my Arabic, is the best way of understanding the people and the culture as well as the language, which you can't get that from books the same. You can't at all. Are you available for some questions from our audience? Yes, if you could translate them. I think they can speak English. Fine. Okay. Anyone มีใครไหมครับที่จะถามกับปัทชานะครับมีไหมครับ Okay, one from me. Good afternoon from Thailand here. I am Venerable Ashir, and I would like to know, let's say, some kind of perspectives, as you are a Scottish citizen, right? Okay. As a Scottish citizen, what do you think of Buddhism that you have been learning and practicing there in Scotland? Or like, what is your perspective when it comes to learning and practicing Buddhism? Okay, so I'm not a Buddhist, I'm a Christian. But as Sujan has mentioned earlier and always goes on to say, that many people who come to his center are not Buddhists. They come because they enjoy the peace and the quiet and the escaping from the busy life and the focusing and being able to refocus. And I think in our stressful society, not just before COVID and before the cost of living crisis, all these other things, mental health, 1 in 10 people in this country have a mental health issue at some point in their lives. So I think Buddhism offers a way of thinking and a way of being that can help people cope. And I think that's really, really important. Thank you very much, Mrs. Patricia. Thank you very much. Anything else you want to say? Anything you want to say about Syrians in how you're helping? No, I don't. Just like you don't want to translate what I spoke about you. It's up to you. I'm going away now. Have a good day, everybody. Okay, thank you very much for your inputs. Thank you. Bye. Bye, everybody. Patricia เนี่ยก็เป็นบุคคลหนึ่งที่
สำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้ศาสนสัมพันธ์ในเมืองอับดีนเนี่ยนะครับกำลังเป็นที่จับตาเป็นที่ใครๆก็อยากจะมาปรึกษากันเรื่องการจัดงานนะครับแล้วก็โดยเฉพาะงานที่วัดที่จัดอยู่ทุกปีเรื่องร่วมกับเรื่องการ mindfulness interfaith mindful days ซึ่งร่วมกับศาสนสัมพันธ์เนี่ยทาง UK Wise ก็มาขอปรึกษาด้วยซึ่งจะเอาไปนำล่องนะครับเขาก็จะเอาไปใช้ในสถานที่ต่างๆด้วยกิจกรรมนี้ก็คือสาเหตุที่ผมจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือเนื่องจากว่าเกี่ยวข้องกับศาสนสัมพันธ์มานานและทีนี้อยากจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพุทธศาสนาอยู่ในศาสนสัมพันธ์ก็เลยถือโอกาสจัดวิสาขบูชาแต่ไม่ได้บอกว่าจัดงานวิสาขบูชาแต่ให้เป็นสากลก็เลยบอกว่า Interfaith Mindful Day ก็เลยมาจัดใกล้ๆเคียงกันกับวันวิสาขบูชาแล้วก็ให้มาตั้งแต่10 โมงเช้านะครับ10 โมงเช้านี่ก็คือให้เดินจงกรมก่อนเดินจงกรมเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้มาร่วมกันกับการถวายภัตตาหารเพลนะครับก็คือใส่บาตรฟังสวดมนต์ใส่บาตรแล้วก็ทานอาหารพร้อมกันเสร็จแล้วตอนบ่ายก็มาแลกเปลี่ยนในหัวข้อที่ทางรัฐบาลเขาจัดไว้ให้คือทางสกอตแลนด์นี่ก็จะข้อดีอย่างหนึ่งก็คือทางสกอตแลนด์รัฐบาลสกอตแลนด์เนี่ยก็จะมีคำหนึ่งทุกปีก็จะให้มาพิจารณากันให้ทุกภูมิภาคเนี่ยก็จะมาจัดสัมมนากันให้คุยกันเรื่องเกี่ยวกับปัญหาทางจิตนะซึ่งปีนี้ก็เรื่อง anxiety คือความโรคซึมเศร้านะครับก็คือ anxiety ให้มาพูดคุยกันทีนี้ช่วงบ่ายที่วัดก็จะทำก็คือว่าให้แต่ละศาสนาเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันว่าทางศาสนาเขาพูดว่าอย่างไรแล้วเราจะแก้อย่างไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เลยกลายเป็นกิจกรรมที่เป็นตัวอย่างให้กับศาสนสัมพันธ์ในทั่ว UK แล้วนะฮะอันนี้ก็คือเป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งของปัตริชาในขณะเดียวกันหลังจากที่มีปัญหาทางซีเรียนะฮะคนอพยพมาในอังกฤษเยอะแม้ในอับดีนก็มากทีนี้ช่วงเวลานั้นปัตริชาก็ได้ไปเกี่ยวข้องกลายเป็นแม่ของคนที่อพยพมาเลยทีเดียวก็ให้โดยเฉพาะของผู้หญิงนะให้การดูแลให้การช่วยเหลือในหลายๆด้านก็เลยเป็นบุคคลสำคัญอีกท่านเช่นกันนะครับโอเคใครจะมีคำถามอะไรไหมครับในนี้yes ตามนมัสการเรียนถามเจ้าค่ะคืออยากจะทราบว่าตอนช่วงเดือนพฤษภาที่ท่านจะจัดนะคะหัวข้อน่าสนใจเพราะว่าโรคซึมเศร้าตอนนี้ในเมืองไทยมีกันเยอะจะมีการถ่ายทอดให้ฟังเป็นไลฟ์หรือว่าเป็นซูมอะไรให้เข้าไปฟังในช่วงรายการไหมเจ้าค่ะกับนมัสการเรื่องนี้เราไม่มีนะเพราะว่าเราจะอยู่ในพื้นที่ข้างนอกไม่ได้อยู่ในข้างในเจ้าค่ะก็เลยที่ผ่านมาก็จะคือเป็นกันเองและแต่ละศาสนาก็จะมานั่งคุยกันดังนี้ก็ไม่สะดวกที่จะเปิดซูมอย่างนั้นนะฮะก็เลยไม่มีงั้นมีคลิปเป็น YouTube ตามหลังเพื่อให้ติดตามรายการไหมเจ้าค่ะเราไม่ได้อัดเสียงซะด้วยเมื่อพูดมาอย่างนี้ไม่เดี๋ยวปีนี้อาจจะลองทำดูก็ได้นะลองอัดเสียงดูแล้วก็อาจจะทำคลิปขึ้นนะฮะเจ้าค่ะเพราะพอดีของหนูเองวันก่อนอาจารย์ท่านบอกว่าสมมติว่าท่านให้อาการมา10 อย่างแล้วในนั้นหนูมีประมาณ3-4 อย่างท่านก็เลยบอกว่าให้หนูไปหาจิตแพทย์เพื่อศึกษาเพื่อรักษาแต่คราวนี้ถ้าเผื่อมีอันนี้หนูก็จะได้ฟังแล้วก็ไว้ใช้ปรับปรุงตัวเองนอกเหนือจากเรื่องการเข้าสมาธิในโอกาสที่ทำได้เจ้าค่ะได้เดี๋ยวจะมาลองหาวิธีแล้วก็ปรึกษากับคณะทำงานดูว่าเราสามารถทำได้ไหม
แล้วถ้าทำได้ก็เดี๋ยวอาตมาจะโหลดใน YouTube เอาไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปให้ค่ะกราบนมัสการมีอะไรอีกไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวจะได้ครับผู้ถามนะครับอาจารย์ครับได้ยินครับจะถามเกี่ยวกับความแตกต่างจากศาสนาในเอเชียแล้วก็จารีตประเพณีของยุโรปครับมีความแตกต่างเยอะไหมขาดครับช่วยพูดอีกทีหนึ่งได้ไหมครับความแตกต่างจากศาสนาในเอเชียครับอาจารย์มันแตกต่างจากประเพณีทางยุโรปแตกต่างเยอะไหมไม่ครับอาจารย์หมายถึงศาสนาพุทธใช่ไหมครับครับอาจารย์ศาสนาพุทธใช่ไหมครับใช่ครับอาจารย์ศาสนาพุทธเนี่ยคือถ้าจะเราดูวัดไทยก็จะไม่แตกต่างกันมากที่จะแตกต่างก็คือแค่เวลาจัดงานซึ่งจะไม่ตรงกับวันพระหรือว่าวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาก็จะต้องเลื่อนไปจัดงานวันอื่นนะครับแต่ส่วนกิจกรรมวัฒนธรรมอื่นๆเนี่ยจะเหมือนกันเนื่องจากว่าวัดไทยเนี่ยก็คือเป็นที่ที่เป็นที่ที่รวมตัวและทำกิจกรรมแบบไทยๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่จะไม่แตกต่างก็จะมีสงกรานต์มีลอยกระทงมีผ้าป่ามีแสดงเวสสันดรอะไรพวกนี้มีเหมือนกันหมดเลยครับแต่เวลาจัดงานกิจกรรมก็คือจะแตกต่างกันเช่นวันสงกรานต์นี้ก็จะไม่จัดวันตรงกันก็อาจจะเลื่อนไปบางทีนู่น 2-3 เดือนก็มีจัดงานแบบ 2-3 เดือนผ่านไปก็มีก็เรียกว่าจัดสงกรานต์อย่างนี้มีส่วนลอยกระทงก็เหมือนกันไม่ตรงวันแล้วก็เปลี่ยนไปวันอื่นก็มีนะครับซึ่งก็เป็นแล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละวัดไปนะครับอันนี้ก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยุ่งกับงานต้องไปทำงานก็เลยไม่สามารถที่จะจัดในวันนั้นได้นะครับก็เลยเปลี่ยนไปส่วนกิจกรรมอื่นๆถวายสังฆทานสวดมนต์อะไรเงี้ยเหมือนกันหมดนะครับส่วนถ้าเป็นวัดแบบwestern part นะหรือว่า western base อย่างเงี้ยนะก็จะแตกต่างกันนิดหนึ่งก็จะจัดกิจกรรมอะไรต่างๆก็จะแบบแปลกกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยส่วนถ้าพูดถึงกิจกรรมที่วัดอาตมาเองนะครับก็จะผสมผสานกับแบบพุทธแบบพุทธไทยแบบศรีลังกาแล้วก็แบบสากลนะครับก็ให้เอาทั้ง3อย่างเนี่ยพยายามให้มันกลมกลืนกันแล้วก็ให้มาปฏิบัติกันซึ่งจะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับคือพยายามเพื่อให้ทุกสายเนี่ยมาแล้วรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งเช่นสมมุติถวายภัตตาหารเพลเนี่ยนะครับก็คือจะมีการตักบาตรเวลาตักบาตรเนี่ยเราก็สวดแบบในอีสานที่ประเทศไทยแล้วก็คือสวดพาหงส์แล้วให้คนมาใส่บาตรนะฮะแล้วซึ่งการใส่บาตรเนี่ยถ้าเป็นใส่แบบของพุทธแบบศรีลังกาเนี่ยเวลาพระฉันเขาก็จะมาเสิร์ฟอาหารอยู่ประจำมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นประเพณีที่เขาก็เข้ากันได้ใช่ไหมครับและในขณะเดียวกันเวลาถวายข้าวพระพุทธเนี่ยในประเทศไทยเองเราเนี่ยนะครับบางกลุ่มก็บอกว่าถวายไม่ได้บางกลุ่มก็บอกว่าถวายได้ซึ่งมันไม่ใช่หรือใช่อย่างเงี้ยมันก็มีการถกเถียงกันแต่สำหรับชาวศรีลังกาเนี่ยถวายอาหารคือถวายข้าวพระพุทธเนี่ยถือว่าเป็นงานสำคัญเลยทีเดียวไม่ถวายไม่ได้ก็ต้องมีการถวายแต่นี้เวลาถวายก็จะมีคำพูดที่แตกต่างจากในประเทศไทยซึ่งอาตมาก็เลยเอาทั้ง2อันเนี้ยมาผสมกันให้เป็นอันเดียวกันซึ่งก็เลยกลายเป็นประเพณีแบบใหม่ของวัดเหล่าที่ใครมาก็ได้เรียนทั้ง2ก็คือถือข้าวพระพุทธแล้วก็กล่าวคำถวายข้าวพระพุทธมีทั้งภาษาไทยและภาษามีแบบภาษาไทยมีแบบไทยแล้วก็มีแบบศรีลังกาผสมไปด้วยและในขณะเดียวกัน
ถ้ามีญาติโยมคนใดแม้คนเดียวที่ไม่สามารถเข้าใจภาษาไทยได้ก็จะใช้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับก็คือเป็นการสอนธรรมะก็ให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ ก็คืออย่างนี้แหละครับก็คือเพราะฉะนั้นประเพณีส่วนใหญ่ก็คือคล้ายๆกันแล้วแต่ใครจะสามารถมีทัศนคติหรือวิสัยทัศน์เปลี่ยนให้เป็นสากลนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเข้าใจนะครับมีท่านพระครูเขียนมาว่าภาษาอังกฤษสำคัญมากครับแต่ไม่ค่อยมีใครสอนฟรีผ่านซูมเพื่อยกระดับพระในเมืองไทยเลยครับหลายปีที่ผ่านมาจีนญี่ปุ่นเกาหลีมีคนสวดมนต์ทำพิธีกรรม disrupt ไหมครับพระอาจารย์จะโดน disrupt ไหมครับโลกเปลี่ยนไปเยอะมากครับทั้ง AI Metaverse Blockchain IoT Web มีใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ประยุกต์กับพุทธศาสนาไหมครับเห็นองค์ดาลัยลามะพูดไว้หมู่บ้านพลัมก็ปรับตัวเร็วที่ผ่านมาครับถ้าปรับได้ก็ดีนะครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ต้องใช้งบประมาณพอสมควรนะครับถ้าไม่มีงบประมาณเรื่องเหล่านี้ก็ทำไม่ได้ส่วนจะ disrupt หรือไม่มันก็แล้วแต่นะครับส่วน disrupt หรือแล้วแต่ความเชื่อศรัทธาและความเข้าใจของแต่ละท่านนะครับส่วน พูดถึงเรื่องการใช้ AI หรืออย่างนี้อาจารย์พราหมณ์นะครับมาที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อชาที่อยู่ออสเตรเลียเขาพูดเอาไว้หลายประมาณ10 ปีที่แล้วบอกว่า ท่านอาจจะต้องพัฒนาระบบใครโทรมาเนี่ยขออภัยครับใครโทรมาถ้าอยากจะฟังกด1ถ้าใครโทรมาอยากจะฟังสวดมนต์กด2ถ้าอยากจะสนทนาธรรมะกับใครกด3อะไรเงี้ยท่านน่าจะพัฒนาตั้งแต่10 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยท่านเคยพูดเอาไว้เหมือนกันมันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของแต่ละคนนะครับก่อนหน้านี้พระสงฆ์ใช้ Facebook ก็เป็นปัญหาแต่ตอนนี้การใช้ Facebook เรื่องธรรมดาก่อนหน้านี้คนถือมือถือพระสงฆ์ถือมือถือก็เป็นปัญหาแต่ตอนนี้เป็นเรื่องปกติคือมันเป็นวิวัฒนาการที่มันจะค่อยๆมันเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ก็มันก็จะมี disrupt หรือไม่ถ้าจะ disrupt ก็ต่อเมื่อเราไม่ยอมรับในการพัฒนาการของมันนะครับมันก็จะ disrupt แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจในสถานการณ์นั้นๆเราก็จะไม่ disrupt แม้กระทั่งอยู่ในที่นี่นะครับที่ประเทศสกอตแลนด์นี่ถือว่าหนาวมากนะครับที่ตอนนี้ผมเนี่ยอยู่อย่างนี้ได้และใส่จีวรได้และนั่งอยู่ได้นี่เขาเนื่องจากว่ามีฮีเตอร์นะครับถ้าไม่มีฮีเตอร์ผมก็อยู่ไม่ได้อย่างนี้นะต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆแล้วเวลาใส่เสื้อผ้าเนี่ยช่วงแรกๆญาติโยมหลายท่านก็ยอมรับไม่ได้เหมือนกันนะฮะแล้วใส่รองเท้าเนี่ยเราใส่รองเท้าธรรมดาไม่ได้ต้องกันหิมะด้วยกันหนาวด้วยแต่ในเวลาเราซื้ออันที่แบบชั้นดีๆที่กันหนาวได้เนี่ยก็หาว่าเป็นพระใส่รองเท้าอย่างนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ยก็คือเป็นไปไม่ได้ที่จะให้พระเนี่ยใส่รองเท้าแตะแล้วก็ไปที่นี่นะเป็นอย่างเงี้ยซึ่งมันก็คือวิวัฒนาการเหมือนกันนะครับอีกแบบหนึ่งมันอยู่ที่สถานการณ์ที่เราจะยอมรับได้หรือไม่ได้แล้วก็สามารถที่จะเข้ากับสถานการณ์ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง disrupt เนี่ยครับที่จริงแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เราว่าเราเข้าใจหรือเปล่าส่วนการเรียนสอนการเรียนภาษาอังกฤษนะครับที่จริงทางออนไลน์มีเยอะแยะนะครับอยู่ที่เราครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องนี้ต่อนะที่จริงช่วงโควิดผมก็ไม่ได้สอนภาษาอังกฤษโดยตรงแต่สอนธรรมะภาคภาษาอังกฤษก็หลายปีเหมือนกันถ้าท่านอยากจะเข้าไปรู้เรื่องธรรมะภาคภาษาอังกฤษก็มี YouTube ของผมนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เหมือนกันเรื่องธรรมศึกษาเนี่ยก็ทั้งหมดเนี่ยก็มี
เป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับก็มีแบบสบายๆเรียนแบบสบายๆก็มีสนทนากันมีการโต้ตอบกันอะไรอย่างเงี้ยครับมีครับมันอยู่ที่ไม่ใช่อยู่ที่ไม่มีใครสอนนะครับมันอยู่ที่เราฝึกนะครับเราต้องใช้ความพยายามของเราจะได้ฝึกกันนะคิดว่าน่าจะตอบคำถามได้แล้วทั้งหมดนะครับลุงน่าจะเข้าใจนะครับท่านอาจารย์ครับเข้าใจครับอาจารย์เข้าใจอยู่ครับครับผมขอบคุณครับมีอะไรอีกไหมไม่งั้นจะได้ไปช่วงที่2นะครับมีคำถามในช่องแชทมาหนึ่งโอเคเดี๋ยว How จากพระมหาวินัยนะครับ How is their attitude affection of the Western people น่าจะไหนถามถึงทัศนคติและการ affection ของชาวตะวันตกครับอาจารย์ตะวันตกต่อพระพุทธศาสนาหรือเปล่าอันนี้คำถามไม่จบabout Buddhism โอเคครับโอเคครับ so their attitude it depends on which group you are in in basic term Buddhism is regarded as a non-theistic religion as a result many Christians do not want to have any so they do not feel comfortable with it however because Buddhism teaches a way of life and very comfortable and peaceful as a result of that their attitude to Buddhism is much comfortable and they accept it however there are quite a number of people they dislike not just Buddhism but they feel it as a Eastern religion or Eastern migration so that's why those who are strong believers of Christianity or nationalists then they would not prefer to have us here and as that is the reason why I whenever I receive any negative reactions from people I told myself that they don't know me yet they don't know Buddhism yet so we have to tell them we have to allow them to understand it and after they have understood they welcome us here when I established this temple all the neighbors they didn't like us everybody objected and then with that objection what I told to myself that they didn't know me so I have to let them know me so with that I went on talking to them, sharing my views, talking to what we practice. And with that, all the neighbors now accepted us. And some of them even came to practice meditation at the temple. And then some of them even help to come and volunteer at the temple to do works. For the new generation, again, it is up to us to let them know that who we are. If we do not let them know that who we are, then they will not accept us. They will be following as they have been practicing because in a school, they are taught Christianity. We have a holidays according to the Christian holiday. Now it's Easter holiday. So, and then there will be a holidays in Christmas time. So with that, they are engraved all these Christian values. And they know only Christianity. So that's why if we can give them this information, obviously their attitude and views will be different. Like I visit schools and I visit the university and give talks. My only thought is to let them know that what is Buddhism. And then with that providing information, whenever they come across with us, they feel comfortable. So their view has been changed.
So that's why it's a new generation to change their views. It's not an easy task. If we want to change their views, change their attitude to Buddhism, then we have to be able to go into the education sector so that we can influence giving them information. If they don't know, then obviously their attitude will be different. เข้าใจนะครับก็คือว่าเรื่องของทัศนคติต่อพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับมันคนที่เขาเคยศึกษามาหรือคนที่เขาไปทางเอเชียมาแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สันติภาพนะฮะแล้วก็ศาสนาที่ง่ายๆเป็นวิถีชีวิตมากกว่าเป็นศาสนาแต่คนที่ยังไม่เคยศึกษามาก่อนแล้วก็ยังไม่เคยไปต่างประเทศหรือทางเอเชียมาก่อนเนี่ยนะครับพวกเขาก็จะมีแอนตี้นิดนึงเนื่องจากว่าเขามีศาสนาคริสต์เป็นหลักมีมาตั้งแต่สมัยเด็กอยู่แล้วก็ถ้าเป็นชาติพันธุ์นะฮะก็คือคนที่เขา nationalist ก็จะไม่อยากให้คนต่างถิ่นกันต่างชาติเนี่ยมาอยู่ด้วยอันนั้นก็เป็นเหตุที่อาจจะมีปัญหากันได้อันนี้ทุกครั้งที่เวลาเจอปัญหาเหล่านี้ผมก็จะบอกตัวเองว่าพวกเขายังไม่รู้เราต้องทำให้เขารู้ถ้าเขารู้แล้วเขาก็จะมีทัศนคติที่ดีต่อเราส่วนคนรุ่นใหม่นะก็เหมือนกันพวกเขามีเรียนรู้เรื่องศาสนาคริสต์และวัฒนธรรมของเขามาตั้งแต่โรงเรียนและตั้งแต่เด็กแล้วทีนี้เนื่องจากเขาไม่มีความรู้เรื่องพุทธศาสนาเนี่ยก็แน่นอนมันก็จะทัศนคติก็จะเปลี่ยนไปทัศนคติก็จะแตกต่างแต่ถ้าหากว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงก็คือเราต้องมีการสอนระดับตั้งแต่โรงเรียนเลยถ้าสอนได้ก็จะดีอันนั้นก็เป็นเหตุที่ผมเองก็พยายามจะมีโรงเรียนเด็กที่วัดอยากจะให้มีโรงเรียนเด็กก็คือพยายามให้ชาวพุทธเนี่ยก็คือเด็กที่เป็นชาวพุทธให้มาวัดแล้วมาเรียนธรรมะให้มาคุ้นเคยกับธรรมะคุ้นเคยกับวัดให้มากที่สุดก็พยายามพูดให้กับญาติโยมอยู่เป็นประจำเหมือนกันนี่ซึ่งก็เป็นเหตุที่ตอนนี้เราก็มีโรงเรียนที่ตอนนี้ถือว่าเป็นกิจลักษณ์ไปแล้วก็ยังไม่ทุกอาทิตย์แต่ก็2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งก็เริ่มมีแล้วนะครับเอาละเดี๋ยวผมจะแชร์มีใครอีกคำถามหรือเปล่าครับคำถามใครไม่งั้นเดี๋ยวผมจะแชร์อีกทีหนึ่งมีไหมครับไม่มีนะครับขออนุญาตแชร์อีกทีหนึ่งนะครับจากเดิมนะครับเห็น PowerPoint ไหมครับเห็นครับผมโอเคตอนนี้ก็ช่วงที่2นะครับช่วงที่3ผมจะให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับสกอตแลนด์นะครับช่วงที่2นี้ก็จะเป็นการเผยแพร่ธรรมะนะครับก็คือเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างอันนี้ก็คืออันนี้คือตามประสบการณ์ที่ผมทำมานะครับ so this is on the basis of my experience I have categorized into 5 headings. The first one is we have to understand the host culture. Host culture หมายถึงประเทศที่เราอยู่หรือชุมชนที่เราอยู่นะครับวัฒนธรรมที่ในวัฒนธรรมของชุมชนที่เราอยู่นะครับและอันที่2ก็คือเราไปเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนสัมพันธ์ so have to be part of the interfaith groups that helps us a lot to be able to join and understand the culture. And the third one is local community groups. A third, humanitarian supports like social work and mental health. And the classes, again, we have to use it in a very careful way. So compatible sessions with the working life. So when we talk about understanding the host culture,
So these are the main things that we have to understand. Number one is their language. And obviously, language is the key. And without understanding the language and able to communicate, it would be very difficult to mingle and to be in that culture. I remember while we were going for alms around, one day, two Aberdonians came and asked me about some certain questions. And then when I was able to explain in English to them, and they felt like, their response was that they didn't realize that the monks can speak English. So like that. So the communication, the English is very important. Even just the basic English conversation is very helpful to communicate with them. And that helps us to be in that community. And the second is a local culture. We have to learn what type of food they eat, what kind of clothes they have, and some basic traditions. And food, obviously, it's not just the fish and chips. There are so many other local dish that is famous for. Like here in Aberdeen, we have fish and chips, like a very famous, well-known first 5-star fish and chips shop here. And if you have never been to Aberdeen and then we have visited for the first time, we always encourage them to go and test this fish and chips. And another one is we call Aberdeen Angus, and this is a food made of a cow, black cow, that only here in Aberdeenshire. So this food is also we introduce, although I do not eat, but I have tested many years ago, and it's really, really delicious and very juicy. And in terms of their clothes, they use a tartan, a kilt, and I will tell you about this kilt and tartan later on here in Aberdeen or in Scotland. And the traditions, they have different traditions that we have to be able to understand. And with that, we can share. And obviously, local religion, majority is Christianity. And within that Christianity, again, there are so many denominations. There are so many nikayas. มีศาสนาคริสต์แบบมีหลายนิกายมาก เราก็ต้องเข้าใจว่าแต่ละนิกายนี่ก็ไม่เข้ากันเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่เข้ากันอย่างเดียวทะเลาะกันสงครามก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าอันนี้คือนิกายไหนเวลาเราเข้าไปเราก็สามารถบอกได้ว่าอันนี้คือคริสเตียนนิกายไหนนะครับแคทอลิกเป็นยังไงออร์โธดอกซ์เป็นยังไงโปรเตสแตนต์เป็นยังไงแม้โปรเตสแตนต์เองก็มีหลายนิกายแต่ละนิกายมีลักษณะยังไงเราก็ต้องรู้ด้วยในขณะเดียวกันก็คือศาสนาอื่นๆเช่นศาสนาอิสลามศาสนาฮินดูศาสนาซิกอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความรู้เอาไว้นะครับ local tourism so this is also very important. It also helps to develop our English language. It helps to develop English language in a sense that the place that we want to visit, we will be studying in English. So we will be reading about that, about the museum, about the galleries. When we visit the museums, again, not just visiting a museum and looking at the pictures and the items, try to read the labels. And that's how we can develop our vocabularies. And understanding the local businesses, particularly bank and post office and shopping centers and transport, obviously. So this is the how we understand the host culture. And the second one, how to develop English language. So this is from my own practice. I am telling you all. The number one is a personal interaction. So regular conversation. Having a regular conversation with other people in English language. Doesn't matter whether you are saying right or wrong, correct English or incorrect English. Speaking in English, try to speak.
And number two is target words and use them. So try to remember 1 or 2 words a day, and then try to use those 2 words in every single day. Let's say if you have chosen 2 words for today, always remembering and then using it in your conversation. And with that, not only getting the words that you are memorizing, but you will also understand the concept of it. And you will have a greater understanding how to twist and turns to express your understanding. We think that that's the couple of words that you have you have been trying to remember. And if possible, trying to speak with the native speakers. And speaking with the native speakers, do not worry that you are saying wrong. Normally, when you are talking to the native speakers, they will not laugh at you. They will correct your language. Like a Patricia, whenever I'm talking to her, if something I have said wrong, she will correct me in between of a conversation like that. So with that, each and every moment when we are talking to a native speaker and they have corrected the words or the sentence, then somehow psychologically we take it on. And we take it in and then remember that. And next time, whenever we are saying that, try to say it correctly in that way. And then obviously, as Patricia also mentioned, language exchange. And so the language exchange is also another form of developing your English language. If you are teaching Thai to somebody who is learning Thai, obviously you have to teach in English as a medium. So with that, you will be able to develop your vocabularies and improving your language. And this, I did it a lot. And the second one is a social media. Now here we use a lot of, I believe that everybody is using Facebook a lot, or even in Line a lot. And normally, if you notice, you've been using very short messages or incorrect vocabularies or incorrect sentences. My encouragement is write proper sentence. And this is what I did. Okay, this is what I did. So like 10-15 years ago, my English wasn't like this. And I use this technique. Whenever I'm writing texts or texting to somebody, I try my best to write correct English sentences. Okay? Correct English sentences. And even posting on Facebook, even now, I always try to make it correct sentences. Never wrote or try not to write the short sentences or short form of wordings. And with that, what happens is that we are developing our skill to improve. We are developing our skill to improve the construction of a sentence. Even sometimes when you are translating from Thai to English, try not to write it just like a wordings. Try to think in a sentence and writing a proper sentence. And that is really, really effective because we are using a lot. Using the social media, we are using a lot. And even suppose you are posting, you're going back from Mahachula to a temple or a home. At that time again, you can post on your Facebook, I am going back to temple from Mahachula, like that. And that again, the complete sentence will be there and helping you. So with that, what happens that sentence by sentence, event by event, you are collecting more information and you're collecting more wordings, and the English language become more constructive. Okay? So that is what I did in my time of studying. And further on, during that time when I was studying English, I avoided writing in Thai completely, writing in Nepalese completely for 2 years. And I try not to read
in Thai and in English, in Nepalese for 2 years. I try my best not to read or not to speak and not to write. So I try my best to read and write and speak in English all the time. So try my best to be with me in all activities in English language. So that was the another way I practice. And the third one, again, it is very important. This is listening is one of the key. Listening is very important to develop our vocabularies and also key to improve our English language. In the meantime, it helps us to construct the proper sentence. So when you are watching news or whenever you are watching movies, do not turn on a soundtrack or do not watch movies with a soundtrack, but watch it with subtitles. And if possible, no subtitles, no soundtracks, simply the pure Western movies. And that also help you to improve your English language. For me, I always use the Dhamma talks, English Dhamma talk. I listen Dhamma talk given by Western monks. And that listening is listening English Dhamma talk is not just for the Dhamma, but to get the language and also want to know that how do they express certain Dhammas for the people of Western, our English speakers. So that's why each individual Western monks, when they are expressing the Dhamma, they are expressing very differently than we do. So we have to take their views and take their ways to explain the Dhamma to us. So that's why I always turn on Dhamma talks by Ajahn Sumedho, Bhikkhu Bodhi, Ajahn Brahm, like that, Ajahn Brahmali. I just keep it on going on. And the rest of other time, again, I turn on news. I often watch news so that it helps me to develop more words and sentence and how people react to it. Okay? So that is another good way of improving. Again, it comes with your dedication and determination. Otherwise, it won't come. Okay? Again, listening BBC News and CNN News, and again, it depends on which type of, which way of English you would like to develop. If a British language, British English, then listen BBC, or if you want to learn like American language, then listen the CNN. But again, it doesn't matter. We're living in Asia, so you can use either of it and practice listening. The last one, again, it's very helpful to improve our vocabulary and improve our reading skills, is a book challenge. Here in the West, in UK, every libraries have got a book challenge. So the book is not that big, probably around 100 pages, but very tiny, not like 100 pages like a big book. You can read it within 2 days. Very short stories. And then you are given, suppose if you have read 6 books, then you will get 1 star, like that. So that star is not for anybody to show, it is not to show anybody, but it is a confirmation that I have read 6 books, like that. So you can borrow that books, the short stories, sometimes children's stories, reading that, and then finishing it, and then summarize it. At the end, you are summarizing that book, maybe a couple of sentences. And this, you can do it by yourself, or you can do it with other people, other members. And this will again help you to improve your words, improve your skills of reading, and also able to summarize the story. And I did it when about 10 years ago. I did it for quite some time. Every week, I go to local library and borrow 1 or 2 books
from local library and spend reading that stories and summarizing it. And eventually, I remember after I finished, I think it was about 17 or 18 book, then I was given one certificate as well as a reader. So like that. So you can have your own group, or you can set your own goals and reading the books, starting from a children's book and then an easy books. So with that, it will be very helpful to develop your language skills. Okay. So these are the 5 methods that I have used, and this is how I have developed my English language. So now this is the first one, and then the second. Do you have anything? Anybody wants to ask anything on this learning English language, or any tips? Further tips you want? You can ask or anything. Okay. And online again, there are quite a number of websites that you can go and learn. Suppose if you are preparing for the IELTS, you can go to the IELTSlist.com, one of the very best best website that give you all the information about IELTS. Okay, I move on to the next topic. That's join a local interfaith group. And this is again, this helps to improve understanding their culture and how they speak and how they convey their message when you are with this group, or any group. Particularly, I chose this group because I am a Buddhist monk, so I have to know the other faiths and other religion and how do they teach, how do they believe, and how do they practice. So with that engagement, I began to get so many different words and ways of conveying messages. Each religion teaches differently, and each religion talking sometimes same, but in a very different way. So you will have more opportunity to engage with the local people, and as well as improving your skills. Although sometimes you may not be talking any, you are there, but you are listening attentively. You may get to know 1 or 2 words. It's okay, but over the period of a time, then you will be able to understand what they are talking about. My own experience from my engagement with the interfaith, local interfaith for 10 years, it took me about 6 to 7 years. Then I developed my confidence to share, confidence to talk with all the members. Before, I was listening there and just contributing 1 or 2 sections or 1 or 2 wordings or sentences, yes and no, like that. But after 6 or 7 years later, I was able to convey my thoughts, my understanding, and what I think and what I believe. So like that. So it helps you to have a good communication with them. Okay? And this is the first time I was invited to be a part of interfaith group service to the local city council. And in there, again, I said that it is not a Buddhist's way to convert anybody, but it's a converting from misery to the happiness. And that I expressed to the audience at that time. This is how I began my journey to be part of the local community. And this is what I was talking initially, Interfaith Mindful Day. And so this year's topic is anxiety, and this is how they learn. This is how they come to the temple. First, we do the walking meditation around, and then they will have a chance to learn to give a dana or offering to the monks in this way. So everybody will be lining up, and then they will offer a food. So they also learn the part of a culture, Buddhist culture. So every religion, religious representatives will have an opportunity to learn the Buddhist culture. And then in the meantime, we have this sharing, like in a round table
conference. So it's all different faiths will come, and this again helps to improve our language a lot. Okay. And because of my engagement with this interfaith and the local community and helping, last year I was nominated and also taken my story for the exhibition in Scotland, which was last November in Edinburgh, and then went to Glasgow, and then last week it was in Aberdeen. So it's been in a way in Scotland. So I was also chosen as one of the faith representatives that have been working and helping in the community in Scotland. If you want to know further, there is a link here. And in the meantime, I had an opportunity to meet with the MSP. So she was the Scottish Government Minister of Equalities and Older People. So I had a chance to explain what we do and what we are doing. So that's another privilege to talk to the Minister of Scotland. So these are, again, it's simply from the links and connection. We are developing our language, English language, improving our language, as well as we are developing understanding that how do they react to us and how do they understand the culture and things. With that, again, it linked to connect with so many different layers up to the high top end jobs. And this is going to the schools. And again, when you are going to schools, you will have different questions, different interaction. And now children will ask very different questions, very differently. And we have to be very attentively listening that what are they asking for. And if we can convince them, they will be very happy. And then it's very difficult to understand when they ask because their language is very different. So you need to be very careful with what they are asking for. And this is interfaith as well as the visiting a local synagogue. So this is a place where Jewish people pray. And that's how, again, we come to know having an opportunity to learn from the Judaism about their faith, about their language, and about their translation into English and how it is supporting us. And here again, working with the local communities, and NHS is National Health Service and Aberdeen Recovery, Aberdeen Infirmary. So ข้อที่3นะครับโดยปกติเราจะใช้คำว่าห้องโรงพยาบาลใช่ไหมครับในสกอตแลนด์จะส่วนใหญ่จะใช้คำว่า Aberdeen Royal Infirmary นะครับคำว่า Infirmary ก็คือโรงพยาบาลนะครับนะแล้วก็ห้องแล้วก็มหาลัย Aberdeen นะครับ so นี่ก็และอันที่ตอนนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่เมื่อกี้นี้อธิบายมาแล้วนะครับ so this is a mindful Mondays that I've been doing for a long time now and successful in this and been on a news for quite a lot about the success of teaching mindfulness on the TVs, televisions, and on the newspapers and like that. And this is again Mindfulness Mondays now on Zoom and this engaging with the local communities. Right? And in terms of a social work, I go to feed homeless people with the Catholic Church, cooking and helping, preparing, feeding homeless people. And these will again help us to develop different ways of learning a language. Yeah. Again, now novice ordination, there's a local Western novices came to ordain as a novice here at the center. And this is a Sri Lankan gentleman become a monk, and a Thai became a monk here. And this is a school and that I was talking at the center. And other works. I teach this meditation online in different places.
in Switzerland, in America, and here in Aberdeen. So now English and Buddhist language here, I would like to talk a little bit, not a lot, but just basic terms here. Here, I would like to quote from the Wittgenstein that we think within the confine of our language. So we have to break. Okay? Normally, we are thinking from our language, and language both confines our thinking and allows it. Therefore, in order to appreciate another culture, it might be that we need to learn a new language which allows a new connection and possibilities of the thought. So if you want to propagate Dhamma, we have to learn English language if you are in England or in the UK or in America or in Australia. But if you are in Germany, then you have to learn German or Dutch. And however, the best choice to learn Buddha's teachings, which is in Pali, and a possible translation to that culture at that time. And the Pali language, and we have to translate in accordance with that culture. Right? With that culture. And that culture, if we know how they think and what is their perception, then we can translate our language, Pali, into their language. Because a language, the English language is a live language. Right? See here, now if I say to you to translate Sila, Samadhi, and Panya, normally our translation is a morality, rules, and a regulation for the Sila. And the Samadhi is again for the meditation. Panya is a wisdom or a knowledge. That is our learning skills. But when we are speaking to general public, we cannot quote either Sila or a morality. When we talk about the morality, that's a really big issue. When we talk about the rules and regulation, it becomes very strict. And as a result, their mindset will stop there. And they cannot accept anymore. So we have to find different ways to convey it. ทีนี้ก็คืออยากจะเพิ่มเติมตรงนี้ก็คือว่าภาษาเนี่ยก็คือสำคัญแต่การแปลภาษาเนี่ยยิ่งสำคัญกว่านะครับเพราะว่าภาษาบาลีเนี่ยถ้าเราพูดคำว่าศีลเราเข้าใจแต่คนทั่วไปเขาไม่เข้าใจนะครับและเวลาเราแปลคำว่าศีลเป็น morality คำว่า morality เนี่ยเป็นคำใหญ่แล้วฟังปุ๊บมันจะทำให้ความเชื่อความเชื่อและศาสนามันจะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือถ้าพูดถึงเรื่อง rules regulation เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าถูกบังคับมันก็เลยเป็นเหตุทำให้เราไม่สามารถที่จะเผยแพร่ได้นะครับก็เลยต้องใช้คำพิเศษคำอื่นๆที่มันเกี่ยวข้องกันที่เขาใช้กันในศาสนาอื่นๆด้วยในสังคมอื่นๆด้วยถ้าหากว่าเราเอาคำเหล่านี้มาใช้ทำให้คนทั่วไปเนี่ยก็จะรู้สึกเป็นกันเองได้เช่นคำว่าศีลโดยปกติเวลาอาตมาบรรยายนะก็จะไม่แปลโดยตรงว่าเป็น morality หรือไม่ได้แปลโดยตรงว่าเป็น rules and regulation แต่จะแปลว่า structure นะฮะ structure ถ้าไม่มี structure ก็คือเราก็เหมือนสัตว์ป่าที่ไม่มีรูปไม่มีโครงสร้างของเราเพราะฉะนั้นเราต้องมี structure เมื่อมี structure แล้วเราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้แล้วการที่จะสร้าง structure ก็ต้องมีกฎเกณฑ์อย่างนี้นะฮะก็เลยเราก็ให้กฎเกณฑ์ว่าอย่างน้อยศีล 5อย่างนี้ฮะมันเป็นวิธีการที่จะ convey ความรู้เรื่องของศาสนาให้เขาเป็นนี้เรื่องสมาธิก็เหมือนกันถ้าเราบอกว่า meditation มันเป็นคำที่ for นะครับใครๆก็รู้ว่าคือ meditation คือยังไงทีนี้แทนที่เราจะแปลคำว่าสมาธิเป็น meditation โดยตรงที่จริงแล้วก็คือสมาธิเองเนี่ยไม่ใช่ meditation โดยตรง
เราก็แปลคำว่าสมาธิหรือ meditation ก็คือเราจะพยายามให้จิตของเราอยู่ในกรอบก็คือ structure เนี่ยเวลาให้มันอยู่ในกรอบหรือ structure เนี่ยจิตมันก็จะเข้าที่ได้เหมือนกันเมื่อจิตเข้าที่แล้วปัญญามันก็ค่อยๆโผล่ออกมาและปัญญาที่นี่ก็คือเราไม่ได้ใช้คำว่า wisdom หรือ knowledge ซึ่งเป็นคำใหญ่มากเราก็ใช้ว่า understanding ง่ายๆนะฮะง่ายๆมันก็เลยทำให้เขาสามารถเข้าใจถึงศีลสมาธิปัญญาได้ดีและคนที่เขามาเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องนึกถึงศาสนาด้วยและเขาไม่จำเป็นต้องคิดว่าต้องเปลี่ยนศาสนาหรือเปล่าอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นคำในการบรรยายแต่เวลาเขียนเราก็แปลอย่างนี้เหมือนกันแต่เวลาบรรยายก็จะคนละแบบกันนะครับ structure อะไรอย่างนี้นะครับ mental สมาธิก็คือ mental concentration อะไรอย่างนี้นะครับได้นะส่วน skills and tools to develop you have to assess yourself you have to assess other people and then learn to approach anyone do not shy to talk speak and then if anything there is that you feel uncomfortable or have a doubt ask about it and asking is one thing that always helpful for us after we have asked if they are happy to reply we get a reply if they are not happy we will not get anything in reply so that's all okay? And when we are listening again try to listen attentively and communicate with non-judgmentally do not judge and speaking from your heart and giving a support and information to whatever you are saying right? and encouraging to get some help and providing some supports so these are basic skills after we have learned then we will be able to share with them okay? Some word of wisdom now you may have known the chaplaincy monk and chanting do you know what does it mean now we are using a lot คำว่า chaplaincy คำว่า monk คำว่า chanting นะอันนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะครับคำว่า chaplaincy monk และ chanting เนี่ยเราใช้มามากในการ chaplaincy ก็คือหน้าที่ของพระสงฆ์ monk ก็คือพระ chanting ก็คือสวดมนต์แท้จริงแล้วเวลาเราเข้าไปเรียนรู้เรื่องคำศัพท์เหล่านี้เราจะเข้าใจว่า chaplaincy ก็คือหมายถึงว่าหน้าที่ของบาทหลวงที่จะรักษาศาสนิกของท่านให้อยู่เป็นคริสต์ตลอดเวลานะครับเนี่ยแล้วเราก็มาadaptมาใช้เป็น Buddhist chaplaincy แต่เวลาแปลเนี่ยมันบางทีมันคัดกับตัวเรานะเพราะว่าหน้าที่เราไม่ใช่จะไปรักษาความเชื่อของเขาให้มันเป็นศาสนาคริสต์ตลอดแม้กระทั่งคำว่า monk นี่ก็เหมือนกันนะคำว่า monk นี่ก็คือมาจากของศาสนาคริสต์นะว่าเป็นบาทหลวงในทางศาสนาคริสต์ที่จะสวดมนต์หรือไปใช้ชีวิตเพื่อเอาทิศให้กับพระเจ้าซึ่งคำว่า monk มันไม่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเลยคำว่าพุทธก็คือBhikkhus เนี่ยมันก็คือมันตรงข้ามกันเลยทีเดียวแต่ยังไงเนื่องจากว่าเราต้องใช้ภาษาเป็นการสื่อให้กับคนอื่นคนที่เขามีศาสนาคือคนที่เขาไม่พูดภาษาแบบเราเนี่ยเราก็ต้องมาadaptมาใช้นะครับ adaptมาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษทั้งหมดนี่นะครับมันจะแสดงให้เห็นถึงศาสนาคริสต์ตลอดเวลาศาสนาคริสต์ตลอดเวลามันจะพูดถึงศาสนาคริสต์ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราบรรยายหรือเวลาที่เราอธิบายเรื่องธรรมะเนี่ยเราต้องมีความเชี่ยวชาญชำนาญในการใช้ภาษาให้ได้นะครับมันก็จะช่วยเราในการเผยแพร่ได้นะครับ so this is again another way of learning not just scriptural but also able to understand the concept and their attitude and the in depth of all the wordings อันนี้
อันนี้ก็คือเป็นโครงสร้าง just a basic idea how to teach meditation that I have been practicing and leading. So the first is to be attentive closely and precisely, and so to be aware of the object ที่นี่หมายถึงอารมณ์กรรมฐานนะครับซึ่งเราจะใช้มากที่สุดเลยคือ object คำว่าอารมณ์กรรมฐานbe mindful of it mindful ทีนี้ก็คือให้มีสติใช่ไหมฮะ watch it ก็คือดูเฝ้าดูtake note of it กำหนดเอาใช่ไหมฮะ observe it มองดูนะฮะหรือสังเกตการคือเฝ้าดูเฉยๆ try to see it clearly มองให้เห็นชัดดูให้รู้ชัดนะฮะแล้วก็รู้ให้ชัดอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือเป็นเบสิกที่ใช้ในการบรรยายเวลาสอนสมาธินะครับส่วนสตินี่ก็ซึ่งเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแล้วก็ศึกษากันมากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น I don't think I need to read it out but what I would like to say that the second one this is my interpretation of sati which means being mindful about what is going on when it is taking place without any commentaries while it is happening to be here and now to be with the present moment not non-judgmental observation so that's my translation for the sati and a sati and a mindfulness so this is again a basic understanding of a sati is being mindful of three actions a body verbal and mind so we have to be very careful on that too how to use this one sentence being mindful of the three actions so we can use this body verbal and a mind in a very different ways to explain a physical body what we do a verbal speech what we say and then a mind what we think and the characteristics is the remembering the past present and the future and this is very hardly people will speak normally when we talk about the mindfulness we'll be talking only the presentness not about the awareness of the past or nor the awareness of the future so that's why again mindfulness or sati we can divide into two that's a general mindfulness and mindfulness of the four foundation which I think you're all aware of that which no need to do further explanation sampajanya again this is I normally use it as a cat so that's a comprehension that's ability to comprehend entirety in its entire session from the beginning middle and end or the entire object that is there whatever is happening without missing anything an ability to be mindful having a 5 faculties again faith effort mindfulness concentration and wisdom and faith here again we have to have a clear understanding what is faith so we have to remember faith and religion are two different things religion is something faith is another someone who has got the faith they may not have a religion but someone who has a religion they have a faith like that so when we are talking about the faith and the religion again we have to be very careful too okay? And awareness so that's basically no confusion or no doubt having a clear consciousness and obviously temperament is your habit patterns and this is a satipatthana meaning of a satipatthana we know I can divide into satipatthana and satipatthana again sati is a presence of a mind or attentiveness to the present awareness and wakefulness heedlessness so these again we can use it in a different ways but each word that we are using will be different in different contexts suppose attentiveness to the present will be different you are attentive there and awareness is a different again wakefulness is a different so you have to be mindful how you are using these words to express the word sati
Patthana is a close, firm, or steady establishment. Now, this patthana, again, nowadays, I use it as a platform, not as a close or firm or steady establishment. I use it as a platform, that a place that you are standing on. Standing on as a platform. คือฐานที่ตั้งนั่นก็คือเหมือนแพลตฟอร์มที่เรายืนแล้วเราก็ค่อยดูมันนะฮะแล้วทีนี้เมื่อมีฐานที่ตั้งแล้วเราก็สามารถที่จะพิจารณาเห็นอย่างอื่นได้นะก็เลยปัฏฐานะก็จะแปลเป็นคำว่าแพลตฟอร์มนะเพราะฉะนั้นก็สติปัฏฐานนี้ก็จะกลายเป็นปฏิบัติแบบเพื่อให้มีฐานที่ตั้งของสติหรือเป็นที่ตั้งของสติก็ได้นะครับเนี่ยก็สองอย่างสติอุปทานะก็คือเป็นที่เกิดสติเป็นแล้วก็อันที่สองก็คือเป็นที่ตั้งของสตินะครับก็คือ establishing or platform of mindfulness นะครับทีนี้ก็ what is สติปัฏฐานะ or เอกายโนนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องระวังมากที่สุดในการบรรยายนะครับเอกายโนโดยปกติเราจะบอกว่าเป็นหนทางเดียวนะหนทางเอกอย่างนี้นะครับซึ่งก็จะกลายเป็นบางทีทำให้เป็นที่สงสัยได้เราก็ต้องมีการอธิบายที่ชัดเจนนะครับถ้าไม่ได้อธิบายชัดเจนก็จะมีการโต้ตอบกันว่าทุกศาสนาก็สอนเหมือนกันว่าแต่ละศาสนาก็บอกว่าเป็นหนทางเดียวที่จะไปถึงนิพพานหรือไปถึงโมกขะนะเพราะฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนาเราก็ต้องระมัดระวังในการอธิบายคำว่าเอกายโนก็เลยต้องมีการอธิบายอย่างนี้นะครับก็ single way นะฮะmust walk alone way to the one only way only to nibbana อย่างนี้นะครับSo this is how you can express to that. And this is again the three admonition of the Buddha, not to do evil, do good, and purify your mind. And here comes two types of a meditation. I'm just going a little fast here because I want to give you some more information about the Scotland, so that you will have a more idea about Scotland. Since I believe that you all have good understanding about these meditation techniques and practices in English language. So that's why I'm not going into explaining this, what is it and what are the ways to practice. So vipassana is a we and vipassana. We means clearly, distinct, distinguished, separate, spatial, and various. Vipassana is a seeing or experiencing. So distinctively seeing things clearly as they are is the vipassana meditation, or also known as insight meditation, insight, and also known as analytical meditation too. So vipassana practice we do by being aware of the body, feeling, mind, and qualities. It also can be practiced while we are sitting, walking, standing, and lying down. And in terms of the three admonitions to avoid bad deeds, again, this is how we translate. But when we are talking, rather than saying bad deeds, which is a very negative, we normally say that unskillful action or not beneficial actions. Unskillful actions, anything that is unskillful done by a body, try to avoid it like that. Okay? And cultivate goodness. So rather than saying cultivate good deeds, goodness, or also can be translated as cultivating skillful actions. And with that, it comfortably sets in with the people. And then the third one is purification of one's mind, and that is again how to purify, and that comes to meditation. Now, this is the second part. I would like to end here, and I will receive any questions if you have. Next, I would like you to think about what do you know about Scotland? Where is Scotland and something like that. Anybody wants to say anything on Scotland or on this second part of the presentation, or any questions or any doubts? You're welcome to ask. The floor is yours.
Anyone? Okay, seems everybody's busy. There is one ท่านอาจารย์พระครูวินัยธรเขียนมาถามว่ากราบขอโอกาสพระอาจารย์ครับในมุมมองของผมครับการเผยแพร่รูปแบบเดิมอาจจะได้ผลน้อยลงมากเพราะหลายอย่างมันเปลี่ยนไปบางหลายคนมองว่าศาสนาความเชื่ออาจจะเป็นต้นเหตุของสงครามขัดแย้งกันคนยุคใหม่ไม่มีศาสนาก็เยอะขึ้นเราควรเอาเพชรมาขัดใหม่ไหมครับประโยชน์ให้เข้ากับโลกยุคใหม่ต่อไปอาจจะมีนรกสวรรค์พุทธเจ้าในโลกเสมือนจริงมีแสวงบุญอินเดียเนปาลโดยที่ไม่ต้องทำลายโลกครับอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ผมจะเวลาบรรยายเนี่ยก็จะบอกเสมอว่าคำสอนของพระพุทธศาสนานี่นะครับเป็นศาสนาที่ไม่ให้มีคำว่าตัวอัตตานะครับคือไม่ให้มีคำว่าศาสนาไม่ให้มีคำว่าเชื้อชาติไม่ให้มีคำว่าสัญชาติไม่ให้มีคำว่าเรื่อง ethnicity nationality religion any background นั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้ส่วนใหญ่เขาก็ยอมรับกันได้มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งนับถือศาสนา paganism ซึ่งบางท่านอาจจะไม่รู้จักคำว่า paganism นะฮะ paganism นี้ก็เป็นศาสนาที่เขานับถือธรรมชาตินะครับก็มีในสกอตแลนด์พวกเขาก็ช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยชอบแต่นี้หลังจากมีวันหนึ่งเขามาฟังธรรมะการบรรยายของผมนะครับแล้วผมก็ได้อธิบายว่าตราบใดที่เรามีตัวเรากับเขาเราก็ไม่สามารถที่จะมีความสันติภาพได้แต่ส่วนคำสอนของพุทธศาสนาก็คือสอนให้ไม่มีตัวเราและไม่มีตัวเขามีแต่อนัตตาก็คือไม่ให้มีเบื้องหลังก็คือไม่ให้มีคำว่าเชื้อชาติสัญชาติศาสนาขาวดำเมื่อนั้นแหละก็เรียกว่าศาสนิกที่แท้จริงชาวพุทธที่แท้จริงก็ต่อเมื่อเราไม่มีคำว่าตัวอัตตาคือสกายทิฏฐิได้ตั้งแต่นั้นมาคนนี้ก็ถึงนับถือศาสนา paganism แต่ก็มาช่วยงานในวัดอยู่เป็นประจำและก็เป็นคนที่ชักจูงให้คนอื่นเข้ามาทำสมาธิที่วัดเหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่ครับว่าแต่เราก็ต้องมีวิธีการเพราะฉะนั้นการจะไปแพร่หรือการจะพูดคุยกับเขาเราก็ต้องเข้าใจพื้นฐานของเขาก่อนแล้วเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับครับอันนี้ก็เป็นแบบที่การบรรยายครั้งที่แบบที่2นะครับต่อไปผมจะได้อธิบายถึงเรื่องประเทศสกอตแลนด์ในนี้ก่อนจะไปถึงเรื่องประเทศสกอตแลนด์ใครมีอะไรคำถามไหมครับหรือใครจะมีอะไรที่แลกเปลี่ยนไหมครับขอนิมนต์เชิญนะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวผมขออนุญาตเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับใครมีอะไรI heard that not sure if it's true or not Scottish people like drinking a lot therefore I wonder if it is difficult for Ajahn to work there or not that's a very good question when initially I was a very strong Buddhist concept practitioner and when I was talking about the 5 precepts number 5 not to take alcohol and drugs I strongly objected and that caused quite a bit of a conflict right? Quite a bit of a conflict and then as you all may know that the Scotland is famous for a whiskey and a wine and the reason behind they drink a lot simply because in the past they didn't have a pure water to drink
all the water that is contaminated. So that's why they can't drink that water. So they have to make a whiskey or a wine or brew, so that becomes alcohol, and that's how they survived in the past. But again, now it's a different world, but however, they are still drinking a lot. And as a result, that was not comfortable. And after that, I studied a little deeper on that subject and understood that it is inevitable for people to give up drinking. And my translation now, and when I'm talking, I normally say mindful drinking rather than do not drink. So mindful drinking would be my approach now for people. And meanwhile, I encourage them. It would be good if you do not drink. Right? It would be good if you do not drink. And when I'm visiting schools, I give them similes of if you are drunk and still sleeping in the road or on the pathways, what do you think? And in the meantime, I add the story of a dog is licking and kissing. So all the children will be laughing, and also they felt disgusting to drink and unconsciously sleeping on the pathways. So that's how I have changed my view on drinking. Okay. I will come back to that too. That is one of my slides as well about the whiskey. Okay. Anything? โอเคขอบคุณครับครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวสมัยนั้นประมาณ10 ปีที่แล้วเกือบโดนเตะก็มีตอนนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการบรรยายครับ Okay, now let me share another PowerPoint about the Scotland. So now on, it will not be about anything about the Buddhism. This will be Scottish history, okay? Scotland. You're most welcome to ask in between. You can just unmute yourself and speak out. Sometimes I am not checking the message as I am in explaining. So you can unmute and ask a question. So this is the area that I'm going to speak with you all. Okay. What to look out in Scotland. So the first part is a nation building, a reformation of religion, language, identity, trade, colonies, education, enlightenment, industrial revolution, and invention. And in terms of this second part, we'll be talking about food and drinks. Okay. Where is Scotland? Now you see we have a new prime minister here. So our new prime minister, Hamza Yousaf, he is 37 years old. Okay, and just the new prime minister a couple of days now. His parents came from Punjab, Pakistan. So first minister. So Scotland is a part of a United Kingdom. Okay. Do you know United Kingdom? So United Kingdom is a kingdom that has got the 4 countries. Okay. That's England, Scotland, Wales, and Northern Ireland. Okay. And within this British Isles, so this is Ireland, the northern part of Britain, British Isle, is called Scotland, and which has got about 800 small islands around it. Right? So 800 small islands around, and it also extends to the Shetland and Orkney Island, and beyond the Shetland, a lot of oil business going on. So Edinburgh's capital city is called Edinburgh. And Christianity, people believing in Christianity are 53.8%. And this again include Church of Scotland, which is called Presbyterian, and then Catholic and other denomination. Buddhism is 0.2%.
And now, as Ajahn Than Paku Vinaython and was speaking about, people have non-believers are increasing. In Scotland, we have 36.7% of a total population are non-religious. And this is my target too. If we can reach them and get them, we will have a good practitioners, but it is not easy job, easy tasks. Okay, so this is a quite interesting figure here. 36.7% are non-believers in Scotland. They do not have any religion. So total population is this one. Current monarch is Charles III, and which will be crowned coming 2 months' time. So this is a picture, the map. The Scotland, this British Isles and Britain. So there's Scotland is on the top, north, England, and this nearer to the France, and then Wales and Northern Ireland. The tiny bit is Northern Ireland, and below is called Republic of Ireland. So this is called the United Kingdom. Okay. Now Scotland in the past, there were three different types of people lived, called Picts, Celts, Britons, and Anglos. Now you remember the word Britons came from Romans. Romans called people, those who are living in England and this Ireland, called Britons. Okay? So that's why Britons. And Anglos, and they're coming from the down south. So these four different types of clans lived in Scotland in the past. And then when the Romans came, during the Roman invasion in England, England was governed or kept in a colony of Romans. And then they wanted to conquer Scotland, but they couldn't. So in order to prevent them to come down, the Romans built this big wall, sea to sea, so that they cannot descend from highland to the lowlands. So there are two different walls still there for the historical reason. And this is a Scotland and Orkneys, okay, and the language they speak, mainly English language, and that's again started from 9th century, and then after that the early Scots have beginning to have their own language, and then the modern Scots and the Gaelic. So nowadays there are three different languages. One is English, Scots, and Gaelic. These are the three languages spoken here in Scotland. First nation to be built in Scotland by this name called Kenneth MacPhailn, and he was the one who came from Picts and he started to set up as a country in the 9th century, 9th to 10th centuries, and that was the beginning of conflict between other clans or ethnics, because Lord Kenneth was in expansion of Scotland. At that time, Scotland is known as Alba, the Kingdom of Alba. So then there is called a Stone of Destiny, and this is stone again, and I think two months' time, when the King Charles will coronation day, he has to sit on this coronation stone too, and only then known as the king. And another one, this is the last king, John Balliol, was the last king who sat on this destiny of Stone of Destiny. And this Stone of Destiny first was a stone
the first person to sat on this stone was the Kenneth, who was the first king of kingdom of Alba, and also was the founder of medieval Scotland. And this stone is a sacred stone, which is now preserved in Edinburgh Castle Museum, and it has a very beautiful story. หินชิ้นนี้นะครับเป็นหินที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับใครที่จะเป็นกษัตริย์เนี่ยต้องนั่งบนหินนี้ถึงจะได้เป็นกษัตริย์นะครับประวัติศาสตร์ของหินนี้นะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่สมัยกษัตริย์ชื่อว่าเคนเนธซึ่งเป็นผู้ที่ริเริ่มให้มีการเป็นประเทศของสกอตแลนด์ขึ้นมานะครับแล้วทีนี้คนสุดท้ายที่ได้นั่งก็คือจอห์นเบลลี่ที่รูปภาพนั้นนะครับนั่นก็คือประมาณ1,000 กว่าปีที่แล้วแต่การนั้นตลอดถึงจนปัจจุบันนี้นะครับใครก็ตามที่จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของสหราชอาณาจักรก็ต้องได้นั่งบนหินนี้นะครับอันนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังมีปัญหาการถกเถียงกันว่าตกลงจะให้หินนี้กลับไปในลอนดอนเพื่อจะแต่งตั้งกษัตริย์ชาร์ลส์ให้เป็นกษัตริย์หรือไม่เพราะปัจจุบันนี้ทางสกอตแลนด์เขาก็อยากจะแยกออกมาเป็นประเทศเอกราชนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่กำลังถกเถียงกันอยู่เช่นเดิมเพราะฉะนั้นหินตัวนี้เขาถือว่าเป็นหินที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวซึ่งก็มี152 กิโลนะครับตรงนี้ก็คือปัญหาหลังจากที่จอห์นเบลลี่นะครับได้แต่งตั้งเป็นกษัตริย์ด้วยคิงเอ็ดเวิร์ดของอังกฤษเนื่องจากมีปัญหาเสร็จแล้วเนี่ยทีนี้ช่วงที่คิงเอ็ดเวิร์ดมีสงครามระหว่างฝรั่งเศสเนี่ยคิงเอ็ดเวิร์ดก็ขอความช่วยเหลือจากคิงเบลลี่แต่ทีนี้คิงเนี่ยเขาคิงจอห์นนี่คือไม่ยอมมาช่วยเหลือคิงเอ็ดเวิร์ดแต่ว่าไปอยู่เฉยๆในแล้วพอดีเป็นมิตรทางฝรั่งเศสมากกว่าทีนี้หลังจากสงครามระหว่างฝรั่งเศสกับอังกฤษเสร็จสิ้นเอ็ดเวิร์ดก็เลยเกิดโมโหขึ้นมาก็มาทำร้ายหรือมาบุกประเทศสกอตแลนด์หลังจากได้ชนะคิงจอห์นเสร็จแล้วก็เอาหินนั้นเอาไปด้วยความคิดว่าเมื่อไม่มีหินในสกอตแลนด์ก็จะไม่มีกษัตริย์เมื่อไม่มีกษัตริย์ก็ไม่สามารถที่จะปกครองเองได้ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรนะครับแต่การนั้นหลังจากได้หินเอาไปแล้วแล้วก็คิงเอ็ดเวิร์ดกลายเป็นผู้ปกครองทั่วสกอตแลนด์แล้ววิลเลียมวอลเลซไม่ยอมด้วยใครได้ยินไหมครับวิลเลียมวอลเลซใครได้ยินหนังชื่อว่าBraveheart ไหมครับนี่ก็คือเรื่องราวของวิลเลียมวอลเลซนี่เองนะครับที่ต่อสู้เพื่อเอกราชของสกอตแลนด์ต่อสู้กับคิงเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ของอังกฤษมาด้วยตลอดนะครับแล้วก็ได้ชนะอังกฤษครั้งหนึ่งที่สเตอร์ลิงคาสเซิลใกล้ๆสเตอร์ลิงคาสเซิลนะครับนั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้กลายเป็นวีรบุรุษของสกอตแลนด์จนปัจจุบันนี้นะครับกลายเป็นคนที่พูดถึงมากที่สุดและเป็นเรื่องราวที่ใช้ในการขอให้ประชาชนมาโหวตกันเพื่อเป็นอิสรภาพของสกอตแลนด์จากอังกฤษนะครับอันนี้คือเซอร์วิลเลียมวอลเลซถ้าอยากจะรู้เรื่องไปดูหนังคำว่าหนังชื่อว่า Braveheart ก็ได้นะครับอันนี้คือเซอร์วิลเลียมวอลเลซนะครับอันนี้ก็ประวัติของเขาและมอนูเมนต์อนุสาวรีย์ที่เขาสร้างเอาไว้ให้ที่สเตอร์ลิงนะครับกับฟิล์ม Braveheart นะครับทีนี้ช่วงเวลาที่Braveheart ช่วงเวลาที่โรเบิร์ตบรูซตายไปแล้วก็มีปัญหาเรื่องการแต่งตั้งกษัตริย์ขึ้นมาทีนี้ก็จะมีโรเบิร์ตบรูซเป็นกษัตริย์สุดท้ายของสกอตแลนด์ที่ต่อสู้กับอังกฤษมาด้วยตลอดนะครับและสุดท้ายก็ได้ชนะหลายสงครามถึงจะได้สงครามชนะหลายสงครามแต่ก็การลุกลามจากอังกฤษนั้น
ยังมีอยู่เป็นประจำตลอดเวลามันก็เป็นเหตุที่ทำให้ทางโรเบิร์ตบรูซก็เลยได้รวบรวมคณะลอร์ดส์ของสกอตแลนด์ก็มาเขียนจดหมายไปถึงซันตาปาปาสมัยนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าสมัยนั้นเนี่ยซันตาปาปาเนี่ยจะมีอิทธิพลมากเลยทีเดียวในละแวกนี้ในบริเวณนี้นะครับแล้วทีนี้ในช่วงการส่งสารไปถึงซันตาปาปานี่ก็เขียนว่า as long as but 100 of us remain alive never will we on any conditions be brought under English rule it is in truth not for glory nor riches nor honor that we are fighting but for freedom for that alone which no honest man gives up but with it life itself นะครับนี่ก็คือแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยต่อสู้ไม่อยากอยู่ในใต้การบังคับบัญชาของประเทศอังกฤษนะครับถึงจะมี100 คนก็จะต่อสู้จนสู่ชีวิตอันนี้ declaration นี่ก็เขียนที่ abroad นะครับซึ่งอยู่ในสกอตแลนด์นะครับไม่ไกลจากเมืองอับเบอร์ดีนที่อาตมาอยู่นะฮะนั่นก็เป็นเหตุที่หลังจากนั้นซันตาปาปาก็ได้ส่งสารไปถึงคิงเอ็ดเวิร์ดและคิงเอ็ดเวิร์ดก็จำเป็นต้องเซ็นรับรองการอิสรภาพของสกอตแลนด์นั่นก็ถือว่าเป็นช่วงแรกที่สกอตแลนด์ได้รับ independent เป็นทางการนะฮะ so this is the time and 1328 King Edward III recognized the Scottish independence after the Pope's masses. However, after that หลังจากนั้นก็มีการปฏิวัติทางศาสนาเกิดขึ้นนะครับก็มีจอห์นน็อกซ์นะฮะจอห์นน็อกซ์นี่ก็เป็นผู้นำศาสนาที่เปลี่ยนศาสนาคาทอลิกเป็นศาสนาโปรเตสแตนต์ในประเทศสกอตแลนด์นะครับแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งเรื่อง Presbyterian Church เพราะฉะนั้นในประเทศสกอตแลนด์ศาสนาคริสต์แบบโปรเตสแตนต์ชื่อว่า Presbyterian นะครับและทีนี้ผู้ที่ก่อตั้งนั้นก็คือจอห์นน็อกซ์นะซึ่งที่จริงแล้วจอห์นน็อกซ์เนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นคนริเริ่มความคิดการ Reformation หรือการปฏิวัติแต่เป็นคนที่รับช่วงจากอีกคนหนึ่งชื่อว่าจอร์จวิชาร์ดนะครับจอร์จวิชาร์ดเป็นบาทหลวงที่มีความคิดในการที่จะreform ศาสนาความเชื่อไม่ให้มีอำนาจอยู่กับพระมหากษัตริย์นะฮะแต่โดยบังเอิญก็โดนจับแล้วก็เผาเป็นตายเลยและสุดท้ายแล้วก็จอห์นน็อกซ์ก็เลยได้รับช่วงจนสุดท้ายก็ได้เปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาโปรเตสแตนต์แบบPresbyterian แต่ทุกวันนี้รู้จักกันแบบง่ายๆก็คือเรียกว่า Church of Scotland นะครับแต่ในสกอตแลนด์นะครับที่สกอตแลนด์คำว่า Church จะหายากจะใช้คำว่า Kirk นะครับภาษาในสกอตแลนด์คำว่า Kirk ก็คือแปลว่า Church นะฮะ so this is a church และช่วงเวลานั้นก็มีปัญหาระหว่าง Queen Elizabeth นะครับ Queen Elizabeth the First and Queen Mary the Scots so Queen Mary the Scots she was a devout Catholic whereas Queen Elizabeth was a Protestant and at that time again a religious conflict began and went on far ahead Queen Mary was married with the French and went to stay in France for some times when there was a vacant of a king Queen Mary came back as the leader or the queen of Scotland however at that time there was a religious reformation going on as a result she faced quite a sad death she was accused ofคือกล่าวหาว่าเขาจะทำร้ายการราชวงศ์ของ Queen นะครับ Elizabeth II
So Elizabeth II executed her in a religious term. So that's how then the son of Queen Mary, James VI of Scotland, became the first James I of England and became the first king who governed both England and Scotland together. And that's how from there, England and Scotland become united. And this is the Stuart dynasty. And from there, again, developed a more connection and combination between England and Scotland, ruled in the same one parliament. And this is on the 1707, the Act of Union brought to Scotland closer to Britain. And that's how United Kingdom born. And in that United Kingdom, the treaty says that the two kingdoms of Scotland and England shall upon the first day of May next ensuing the date hereof and forever after the united into one kingdom by the name of Great Britain. So that's how Great Britain born in 1707. So within this and in England and in Scotland, great thinkers, David Hume, you may have heard, he wrote The Philosophy of the Mind, one of the great Enlightenment thinkers. And we have James Watt, who was the first person to develop the steam engine, revolutionized the Industrial Revolution. Also a person who created the pneumatic chemistry. And then we have Adam Smith, the father of modern economics, also born here in Scotland, and wrote The Nation and the Wealth of a Nation, which became the base for the modern economy. And we have John Robinson, and a physicist, also born in Stirling, and he invented the siren. Whenever something happens, suppose there is a war going on, then there will be a siren to wake you up. So he was the one who invented it. And James Hutton is a modern geology. So he is also known as the father of a modern geology. If we are learning geology, then he would be the father of it. And then we have Robert Burns. Robert Burns, he is a poet and a lyrics. So he is one of the great writer. Nowadays, even there is a day celebrated on his birthday. It's called January the 25th, called Burns Night. And then we have Alexander Fleming, is a modern antibiotic, a modern physicist. Again, he invented the penicillin antibiotic. So without him, we would not have good antibiotics for now. So with this, again, we received even the coronavirus antibiotic so faster. He was also known as the greatest Scots after the Robert Burns, William, and Wallace. James Clerk Maxwell, and this is a very important person after the Newton and Einstein. So he's one of the greatest person. If you all are fancy of taking pictures, he is the one who developed the color photograph in 1861. And you may have known this person, Andy Murray. So this is a tennis champion, Olympic tennis champion, so many times. And then we have Alex Ferguson. Anybody knows Alex Ferguson? So those who are a fan of Manchester United will recognize him, Alex Ferguson. Okay. Now here, Lumpur Neil. Anybody know him? He lives in Wat Paknam. He's also from Scotland, and he's been a monk for over 50 years. Over 50 years. He's been a monk for over 50 years, lives in Wat Paknam, Pasicharan, even now. Okay.
Now, I would like to show, we have only 10 minutes left, so just want to tell you about this whiskey as one of the famous whiskey center in Scotland. And it was invented in 1494, and it was recognized as the product in the 17th century, and first it was taxed in 1644. And you can see there are so many whiskeys. There are three types of whiskeys called a single malt, a single grain, and a blended. So each whiskeys are different, and particularly it's called Speyside whiskeys are famous all around the world. And whatever whiskey you call, majority are product of Scotland. We have a haggis. You may have heard about it. This is one of the traditional haggis food made of sheep's pluck, heart or liver. I never tried it, so I don't know the taste of it. But nowadays, again, there are vegetarian haggis available since 1984. We have a shortbread, or called shorties, and this is kind of a bread, but a bread made of sugar and butter, so it's very delicious too. It's also a souvenir from Scotland. And we have a bagpipes, and again, bagpipes are famous for whenever we think of a bagpipes, that's become the Scottish identity now, although it wasn't in the past, but now it is a Scottish identity. With a scarf or a tartan, again, it's very famous all around the world, the tartans, and this particular tartan is called a peace tartan. This tartan, each clan has got their own a tartan, so different types of tartans available in Scotland. And a golf, so again, the golf was also invented here in Scotland. This is a St. Andrews picture, and this is the place where all golfers would like to come and win the golf course here in St. Andrews. So this is the golf. And the Highland cow, you may have seen this Highland cow, and this is again only available in Highlands. You cannot have it in other place because of the specific way of building of this Highland cow. We have a Loch Ness monster, which is in Loch Ness, Inverness. Believe that it is a kind of a dragon type of a being living in the Loch Ness. Loch means lake, so in the lake, and there are events of saying that they have found the picture, the records of a sighting of this Nessie in different times of the time. And this is the last one, the Harry Potter train. If you are fancy and a fan of Harry Potter, then you may have seen the Harry Potter is flying and when join the train. So this is the Glenfinnan Viaduct. So this is in Fort William. And now since the Harry Potter, this area become touristic, and also there is a service for the tourists to get on this train to enjoy the Harry Potter movie. So this is the end of my presentation, and thank you very much, everyone. I just went on so fast this last session, simply to give you some idea about the Scotland. Now there are a couple of minutes left. I will leave you it for your any questions and sharings. Thank you. มีอะไรคำถามก็ถามได้นะครับอันนี้ช่วงสุดท้ายพอดีเร็วๆหน่อยเพราะเวลามันน้อยก็ท่านใดที่มีคำถามที่จะถามอาจารย์ท่านก็นิมนต์เรียนเชิญก่อนครับมีความสนใจที่อยากจะถามพระอาจารย์ท่านในเรื่องราวต่างๆที่พระอาจารย์ได้บรรยายว่าจะเป็นเรื่องของการเผยแผ่พุทธศาสนาในสกอตแลนด์ประวัติศาสตร์ของประเทศสกอตแลนด์ครับ So if you have any questions regarding to today's talk about propagating Buddhism in Scotland, as well as the history of Scotland as Ajahn lectured. Yes, please go ahead. แม่ชีชิราพรนะคะ
do you have any problem about how to propagate to people? What is your principle for the beginner or for the one that you aim that have non-religious to become Buddhism or interest in our Buddhism? So in that case, I have been using 3 basic principles. Number 1 is accepting as they are, whatever they believe, whatever they have concerns. I accept their views and their beliefs, and then respecting whatever they are practicing, and then seeing the value of their presence. So with that, I have no problem with teaching or spreading the Dhamma. And I again never say that I am here to teach, and I never say that I am going to convert you. But if you have any problems, just let me know like that. And then the majority of the examples or incidents that I come across, majority of them, they come to us when they have some difficulties, particularly mental issues. Then with that again, I openly accept and respect and value their nature, and I simply share that these are some of the tips that if you can practice, that it may help you. I'm not saying that it will help you, it may help you, but in the meantime, I am available if you need me. So with that, I have developed my connection and friendship with other people and local community. So with that, people feel more comfortable coming back again to learn and study and practice. That may not be practicing like converting to Buddhism, but they are practicing Buddhism. Thank you. Okay. Any more questions? Okay. So if there are no more questions, as we have reached to the very end of today's special lecture by Venerable Ajahn Sujan Sujano from Varapunya Meditation Center, Scotland, on behalf of the administrators, lecturers, and the staff of Language Institute,ฬาลงกรณราชวิทยาลัย University, and all the participants who gathered up here to listen to your talk today. I sincerely thanks to Most Venerable for being here and providing such interesting knowledge about propagating Buddhism in Scotland, and also some of the history and significant information about Scotland to everyone else here. So let me switch into Thai. ในนามของคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และก็ผู้เข้าอบรมในหลักสูตร Upskill English สำหรับคณาจารย์และก็เจ้าหน้าที่ด้านพระพุทธศาสนาของมจร.ก็ขอบพระคุณพระอาจารย์สุจันต์สุชโนนะครับซึ่งพระอาจารย์ท่านก็เป็นพระสงฆ์ชาวเนปาลที่เคยได้ศึกษาเล่าเรียนที่เมืองไทยแล้วก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดปากน้ำอีกทั้งได้ศึกษาเล่าเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยของเรานะครับที่พระอาจารย์มีเมตตาได้มาบรรยายให้กับ พวกเราท่านทั้งหลายในเรื่องของการเผยแผ่พุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคและก็ความท้าทายในการเผยแผ่พุทธศาสนาในประเทศสกอตแลนด์อีกทั้งได้เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ข้อมูลสำคัญของประเทศสกอตแลนด์นั่นเองนะครับก็ถ้าท่านใดตามไม่ทันก็มีวิดีโอบันทึกย้อนหลังให้ดูในเพจของสถาบันภาษาและก็ของ MCU TV นั่นเองนะครับก็วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างยิ่งที่เมตตามาบรรยายให้กับผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับก็หวังว่าทุกท่านได้รับประโยชน์อย่างมากจากการฟังบรรยายในครั้งนี้นะครับอีกทั้งก็ขอกราบขอบพระคุณและก็ขอบคุณคณะผู้บริหารคณาจารย์ที่เข้ามาฟังในโครงการ Upskill โดยตลอดทั้งในห้องประชุมซูมแห่งนี้แล้วก็การถ่ายทอดสดช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจของสถาบันภาษาเอง
ช่อง YouTube ของ MCU TV นั่นเองก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาเข้ามาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการลงชื่ออะไรต่างๆก็ส่งให้ในช่องแชทนะครับก็อยากจะกราบขอให้พระอาจารย์ได้กราบลาบูชาพระรัตนตรัยขอบคุณมากนะครับที่นิมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้พัฒนาภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็เป็นกำลังให้กับทั้งศาสนาแล้วก็เป็นการสั่งสอนการนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวไหว้พระพร้อมกันเลยเนาะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิครับขอบพระคุณมากนะครับถ้ามีอะไรให้ช่วยก็ยินดีนะครับขอบพระคุณพระอาจารย์มากนะครับก็วันนี้ก็ขอไว้ถึงเท่านี้นะครับ